wakire bia oyo minto mugusi nagukwanira sema mbia bonaiga andonse asikwabukire kurwa ase bitunu byaitu byonse byagusi pamoja n'ichingongonye chense yaito ya Kenya na bali bonsi boresiko yense nabakwanira seretara Yesu Kristo nga bwakire asomonene emambia bonaiga tuligiria marikase obwenge egetabu kya Korinto ya kabere 3:15 egukwanaiga nga nonyango ikera bonaiga egitubo nkero gosenge tubeta abantu ekera machika musa agosomwa ingekera machika musa agosomwa bado egitubokeria ngetubeta abantu asichingoro cyabo wikera mbonoiga ngetuboki ndagete nkwana asobwenge mambya nkorerie esenge nchongana ki mwanya bantu monspi oyokweyana nabwate chinguru cyo mwikomo chenu imeyaye Yesu nigatebete ngati nkogenda mbatige bosa koli nimbatomera omoika oyokobara asemanga nandonsi asemogokora bono mwanya bantu ndebwensi oyo iburwa rero nigagenta gutanganirwa no mwikomo chenu oyokoba manyamaya namabe andonsi asogotara omwikomo chenu norora sokukurira bone gitubokeria kegia tubeta abantu kubwate amachikamza nkeroro gitubete chingoro cy'abantu gutaigwera chinguru cyo mwikomo chenu omwikomo chene kero kwa namo naye igogora asikira lingana nagosasikire gendo kwanyoranga ngo bate plan yoko genda gose asigete gose gokora gento gete gose gokora biasara gete gose gokora lingana gete kwa plan tie lakini omwikomo kurira imase nkoro yao kwa ogotebinga tokora lingana litiriri boronge kole nasenje mwanya bantu tobate chinkoro kitali koigwa bamereria bakora buno moiko tatagete kero kendo bogima bwabo gochibosyo bwachi bwabo bobe gose bwasareka gose banyora lingana likongu litabatanyare kwe rusioro omoiko nyasaye nigo gotokurira asekera lingana bone gietubo keria giatubeta abaisiraeli ekero bale gosomera amajikamsa mbakeigwa ekagara Yesu agatomu mwanoye omo moima agaja gukwa asinginchi bibyeito bado Paulo agokwa na segetabu kya Korinto ya kabere 3:15 munonga egie tubekyo bado nkeroro bono mwanya bantu bono iga ogokurira kwa nego kya solenga rusi egie tubo egere nyasaye anyara konyora liba gasubugima bwao akwa namo naye kero kobo kemambia bono iga saba nyasaye akurusiri egie tubo amaisao anyara ko bagakora mu korra na kende gyonsi kyogokora kenyara ko bakerekia asubugima bwao ekyagira amagi maito nintu toko yagendea nintu torentereva nintu toko yagendea kero twatanganira nyasaye ase kende yonsi ase bara ase kero kende gosena ase ikisabari cyaito ase biasara byaito ase megondo yaito ase kifamire cyaito ase abana baito nyasaye ne romorai na otamo eti nyasaye libaga anyare kora obugima bwao onyare ko bagokotoro bugimo buya egie tubeki gekogotuba wasinywa nkyo gokora wachikokore biasara kero bwate egie tubo wachikokore biasara TV koba ekero bwate egie tubo wasoma mbaga wakore university lakini gasi yabora asenge ncho nigo bwate egie tubo ekero bwate egie tubo nonya no konyoro murugi gose konyoro musacha oyora kunyome bwato muchando egie tube go keroro egie tube ngenchere nga nebasi ego tube tatwasa korra mambia gose binto gokora tibi bwati breakthrough tibi kogendera boronge egie tubo ngelige tube tenga nane kero chigo chake biasara gose nyumotara chake biasara no tagetego chake biasara lakini asenga nchi egie tubo keroro nonyane chibesa e capital yogo chake biasara birige borete egie tube keroro akonyoro mushara tolikoyo bangira bune gwenerete igokore bintu bitagwenerete at the end of the day kwanyoranga biri kwabangete gokora tibiri gokoreka asenge nche gietubo nkeroro abana banyasai tigatorusie gietubo Paulo agokwana saba Korinto Korinto ya kabere 3:15 na nonyango ikerabona iga egietubo keria bado ngetubeta abantu egietubo keria bado ngesibeta abantu abana banyasai omonto cyake biasara nyuma yao kwanyoro gendereire omonto cyake gasi nyuma yao kwanyoro golire none gari omonto cyaka egasi ende yonsi ago cyaka kimchezo kwanyoro asenge nchere gietubo kerure lakini aye egietubo gekobwatete no tigaretie no ligerete omurigeri nyasaye asomo saraba akorusiri egietubo ekero gokora kende yonsi nyasaye amonaye tigato sabe tatabe meganda nyasaye chirino ngiba mabera emambi yabono iga watote biri nago ikera bono iga egitubo ngetubeta abantu nigo nasabire na nasabire omurigeri yo bwe TV andonsi asako genda rero murusire egitubo amasaba yega aba maseseni asare kende yonsi agokora okogenda mugondo nyasaye oyokogenda obisi oyole ase sabari ase bara Yesu musere egitubo egera nyare korra mambia anyare gokora gento gikugwenerete anyare kora ibintu bya ibwate breakthrough
financial breakthrough omurusire gietubo ase biasara business breakthrough murusire gietubo ase marriage breakthrough murusire gietubo Kristo konya abana bawo ase mambia bono iga nababikira asa mabokao no motegereri narega iga Nyasaye gusuno murigere narega iga se TV yiga origere iri ase mambia bono iga omane bwo gukumya mosesenie egera nyare komanya ngaringa neri naye kwali chika linyare go ikasa mataye egera litwaro bomo yasobogi mabwa yali mokonye nasabire nsemere tubya bwao nsia manyinga Kristo Yesu ro motolito yogo kwana munaye no murandi ya chafeti ageta mumanyi kuro happy church suneka enamba yesimi 0726869188 0726869188 Nyasaye bemeganda akoruserie gietubo egero nyara konyole breakthrough asikende gyonsi eke ogokora. Shalom na Mungu wetu akubariki sana. Onyekubata liburio obosenya gusekero kindi gensiguri murubitu yensoko TV twakirisini ase namba 0788666663 gose tulikeni kurya email ensokotv.ke@gmail.com Boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'omuguse magega ya television y'ensoko gwikasero yawo kwanyoliribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokonyolya ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662 ine aino mu market obwato munso obumanyi obwoge nabo igokogenda nebiro na Ensoko TV tokulya onye kubota diploma ya marketing na kogendera amuno manyi b'emyaka 3 gucishiguru asubwa ngo tomari ukulya uri gusabe meremo gwikira kitariki 23 cy'umutinyo yo kabere bu mwaka bw'ikirwa 2025 nomo wetira nwani ito ya long range communication @gmail.com. Ensoko TV oburuso bw'omuguse. Eye n'Ensoko TV oburuso bw'omuguse. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Mwancho muligereri bw'Ensoko TV andonsi asole sembambia bono nago kwaniringa itongo mwochochi nayo iraniringa itongo nuga ya mwancho muligereri mbambie ndengi ya Nyasato ire asekera tokumirana nande asigita seni kia unambeya Ensoko TV litonyara kwa bato kwa yumirana nago kwa nasumurubili Ensoko bwa kiri nchenguru kwa Innocent Onyango ngote abinga boke litonyara kwa bato kwa gendaso bwa mwancho muligereri lero nizitaliki 19 mutienyi goro yo kabero mwaka bw'ikiru 2025 nemo sachinde na buranyo lengo na kubulio lenga lero chitaliki nirenga na checho mwancho muligereri ngo kwaligania semambia bono ngo watenga na mange to kwaliganeretie mugusio mintando nsia sole benga mbono lendo tete koboka totenga boka biya iliyongerande onyara kabago kweyaligana kogenda bosina manga agendreta sense ya Kenya mwancho muligereri asebinyoru byito narora agendreta igoto basakoba gokogendale kurwa TV yago gekoera na mange tokabato kumanyega tiyali to kumanyia semambia bono nebintu biri bigendrete ase orogongo rweitoro litole
gotwagotebiria sema bia bono korende kera tugo chako mwanchu muligeri turekira sensemo yo chako manyia mange tutete kura manyanga kia kwa bokira bwa sore asogo tutebinga kikwa bokirende elio nyare koba gokwemanyiranga abantu barabwe nsemo ngakibale naboko nyara koba gokobolinga nyare bo minto kwa bokire nenchiro ko nyara koba gokora igo mwanchu muligeri nugo cha asensemo elio itoyo mtandao elio nyare koba gokototomera ujumbe gochaga igase studio to nyare koba toko yesoma nabo igora boko genda asensemelie namba ito studio na rokore bo igonga kyoko nyara koba gotubwatia mwanchu muligeri na bego toke TV ya goli tangani ese miaro na botoroje lakini ese TV toratora nyekororo wongorwa gusi ni ko nyara koba go scan TV yago onyara koba go soa ase a platform ile kurukungane ya pang no gotonyoru mwanchu muligeri abuno egeta seni ekegen Soko TV kero mwanchu muligeri mo chiyo Nairobi ni ko nyara koba go scan TV yago na gotonyora asensemelia togotebanga ne ya signet elio nyara koba tokogenda na ya sobwamo na koranga twanyara koba tugusukiri tuko asobwamo igorende togotebingo mwanchu muligeri nyara koba go korabo igo nabo ko nyara koba go tubwatia sensemelia Facebook muna na gotebia eli tunyara koba tokogenda asobwamo genda sensemelia WhatsApp na ruto tumero ujumbe namba itegere 0788666663 elio nyara koba gokorwa na yekerengereri kiago ibinto ne binke biregati iga rero togotebia bagani ngocha barega iga babwatelie tababwato bumanyina namono nyara koba gokwemanyira Diana nera nabwatumbuga no ye bara iga ya mobereire ngao kurendo inyorege nteke mongitwani kera yatwatebe tuge kobuga umbanya iga gedegete ko chikoba kere putukubwe igoro na borobwo sababwatani base no gotwasigasi kubuga kia iga tuabwa tumutwe gotwa kumingankie gegendrete edeboro bali monarete gotatebinga gintu ngio mokonyora jasaye ngutulindare ase chigosori twagosori by the na chikorigeri chigosori kianda ngani chigosori satuchuka twabwire chinde ne chugo eithedro Manchester United igaje gatosaririe gatutulira maguru orora butuko twanyorete Wolves nere gakore bikone ono ninde ni mato mungwa narurio chora ntebinga Arsenal te konyara ya nkonyara tole bono ya tigairi chi point sano choka City nebwate egosori ya betara gosori ere koboko mangana mange sano mwanchu muligeri togate semba bia bono rede ngitora kole ade bagate abanga etakiruru shuda yago taraba toli bagabaru hore gira tanganira nari gotiga abantu bachake koleta mangana itoga iga ego bari chakoleta mao sana mwanchu muligeri buna nagotebiri na ndomono buna nagotebi go so semeli mtandao tigandarara bari banyorili bagese mambi yabono basoire iga rende egara tonyara ko batoko genda sobwamo na Diana nera no aranga kirende turaje tokore ba minta manganaye Moset Innocent, good morning. Biyole watching live from Lee Kenya. Agateba nigere chinsemo jirichia county ya Nyamira Lee Kenya ninyero chabu mwanu minto. Ruth Nyamaga Elijah agateba kurwa South Mugirango agateba Nyaramba Suguta nonde meyo imebuna botambe amono mwancho no mwalimu Elijah Ojenge na my son okurukunga Emmanuel Mogere Elijah na Bible bane David Ochenge nyakeke nabo igateba mam Yunuke asagoteba Kimuto Ochenge Gladys Yosebe Peter Nyaundi Mogere Amona Jason Ochenge biyamono asoko nyara kabaga wasosumurubeli omuswati Ruth Nyamanga Elijah no mwalimu nae toke kerasi wiki ego cyabarimu bakolirege chiko gochaka barinde guru ngaftamu abana bavuga tubugimo biyasana eno kumochera agateba ngashikamo eno kumochera natebe marhaba mwanangu agateba soko nyasa nganchene naroli litukolinde from Isebania agateba boda kuganelia Border Hill Academy asubuhi njema tia bidii kwa masomo na liobugima burabe obuya amatuko amobosyo pia siwezi sahau wabo mwabo kurunga badisheba kwambuka ole ase chinsemo chirichia biyombe iyo kurunga mwanya bando seito atwale ATBT Thursday yenkia na eligelia nelikurunga Helen Mokeira agateba asubuhi njema eno kumochere na ando iranirega oboliringa ngayaba bale nindo chega ngo boliale wabi Barabas ke Barnabas ke basonera tate kobolia umusolibwege susu jeria kerubo Natasha Mcute nabo igagoteba karibu imeyo murubelia enen Soko TV asagoteba nga nigebwenete nindo chega iga umuigwa bukali agoteba no ara sumurubelia good morning team Soko TV wakire show Diana na Innocent as usual as always watching you live from Machakos University agoteba hadi tamati
na my dad Richard Mose, my mom Josephine Mora from Sugubo PAG Nyacheki Ward. We was wishing them a blessed day. Nindo cheno kumoche eno kumakoli agatabwa kiribuya kurwa chinsemo chirichi ya Musaraba town represented well nere no kumakoli biya mono eno kumakoli kuru chinsemo cha Musaraba asema mbia bono ngakidana bwakiro bwakiro bi innocent lakini talibuya okwana bunengo ngole yogo goita Hero ndialengi tukogia chiparichi akirende rero neri tukulie tibiti ngahitena incho nimbate tibiti tibiti bire cyanyora deki ya nchendoche ekira bateba ndialengegia I'm happy ngwainyorege nteke monga ngikirikeganire gokorekana na maine rero buna twaboka ndiro konyora ngobotagika gete bwara mwanjito murgire konyora ngakwabokire kitagika isano gose kitagika ibire cya konyorire nabona aboka nanyore gari yebwata abantu baneme igari ekero yabwata abantu bane na ncinateba nanyorire ni lyonse tigandi ne tochiko na wichorera njera na ikanjire gari yate na yateba ngamwakane nateba nchengwa kana nesimbiri ni twanare Nairobi ga innocent esimito gwakaniro na igaranste magega conductor yante bisuka mutu igara nje timbwati number ende conductor driver nge number ube nje nasuka mutu kana ikamutu ane ikaransa mugakoyo monalengo omagonte binaki naboli driver number ngayire driver yakira namutai driver sirimiambe wonpe number driver bado innocent yekirete conductor yacha yante msichana nishikie huko juu tima itiko sigura ali no bako bwata liba atiriri umurango mo bata ite bagwa mama gosieka bata ite bagwa ntaba onde bibe bwate gora namte yatingo bwata tingo bwata ngakingo kubwatira umurango sino yoko kwanere gosieka yani bwate namo kabiri nali ante yo misokoyo akana wano nasinyunkingo korogwa akana gose no kumubwatira umurango namte ibono ndabi kingo chakira na namotebi ngiki na nyuranga innocent na teteko gotebi ngatalera talero murangu oyo etwani yabugire umanyanga etwani yabugire by the way tigadara gotebi genteke mutugora ati umugusio minto chisimira rongo ibuchire bakalisa sana ogasoka bara iga ule lisa buliko liga otabuli gwesi agende n'abantu bepigipigi talikire pigipigi yokorole kuna approach go chaiga ayogendete kugamba koba conscious kaba abatu ibeirwe karatu kwa kabe maiso kera ay kwibeirwe toka kubwate experience yekiya amini ayotana ko biru toka kubwate experience yekiya inje na iberu na arago tabiru na bono Diana ko inyora igo chinisa ni chinjibwa ati sako njibwa ati yae ige kiroko bawo kubeka ngeli kiabosio egere na ndabantu buna toka anjete kiabosio egere bagokorera buna batagete kwanyora ngari ikaranzete bagate italero murango uyu noyo mwinango na kwanyegeria baira akiri bona innocent into naku egento kero kinche kurateba dene esimi butambe as security togoteba esimi okonyora kiro muntu asumubuko e butambe agobeka soko boko kukolio mubuko boko bwokolio nyono musacha it is always on the right hand pocket side korali iria yasogobeka butambe abu no okobeka bono konyora lyobekire busia umuntu ndene karanstekatia noyo ndenara aye bagoso mubuko liona konyegera igabachirusio umugako narite kobeke simia ese gotima igabwate advantage enne sana umubuko yokoba yekuba bagurusira isi anyway in Nairobi school Nairobi ni school lakini naro kero kwana yolitaga video kako kwani ndaigoro yubo ibiandonsi karagate na bakago go save go siko kwa monta ko tebasi etibia se radio motegere kiagara rero nyente inyora innocent na tebete auranga bagenda ne anga rero litkondia mbera likongora kinene naika kumbe nende bali na baro bali ngime bali hoika egali ali kwenda commercial ya chinchi route bali ngime na barabo baika babiri ababiri bali Njibona timba mai. Bali mbale kwa baba abiri. Gali litiri gutwara babiri mu abiri batagete tinoyomo ande olende nyasa kolendri. Na maene. Thank you. Biyamona soko inyora. Nangaboni gatimanye tingito gukwana nangatolie set. Nangabona ngolirole. Mwancho muligirili go koigure nga Diana kiatebira semambi yabono. Nande anemono to kwaliganyo nyara kwa bagoso asomurobeli ntagete koraligirili bali basoira so mtandao kanya naraba kwanire. Tunyara kwa batoko genda sobwa mo Diana nya goikerera CPJ to
kwegure kibatia gate ngobuguri no more pagi Tande roche. kibati bako iba bako moro uri ubugate kujulige kadabwa to mora kwa Ninki abogore. Vaya ora bajire doro. Vaya ora bajire doro boro yu. Tigadara chakira na tigera kurwa somo igwa bukali. Eric, good morning yeti mwensoko bwa kire show. Nindo chega iga teba no ali chinsaba chirichia Machakos University ya sagote bagaliga iga pako mwelio. Victor Sabonsi bagoto agotebe wifi kuruchinse mocha South Mugirango agoteba nyandiwa base agoteba lisaselia nena umkemunto embusurengi ya na boygo nindo chembuni orule mature Tigresio Umbati nindoche Douglas na alega iga Douglas Ogega Sheila Kemunto Honorable Victor Omondo Miyenda na boygo agoteba Honorable Fred Oseko Kerry Esteri Modekai Dota Jerusha Daraligiango Jerusha yonorulio Jerusha Kibegwa Jackson Kinara na boygo ni doje Joshua Mbuya Trimba Frederick Ogembo Muigwa Bagetutu Thomas Ondari Omuigwa bwa Banyando na boygo na taba mwana zilizopendwa Tambo Sekerario na boygo Joseph agataba Tambo Sekerario Joseph na boygo George Omaita Josephat omwenkai password eno kumochero ago chaga igago tebanga na indole tebi korore munere TBT agataba all days memories ni go babo mintalenge ko gacha ekebungu go gioko igora enyomba aselibiria lialengange na isiko nigo twale korua atambe twarura atambe sana buna ekaro twalengese school maete kebungu ekaga chetabe getelibiria isiko kera togokwanera Libiria na usiriga na liyo gwese. Lina liyo. Kera togokwanera igoro yoko gacheke bungu aselibiria Diana. Twarura atambe buna agoteba. Okonyore kebuli ekiasiegete. Gelike batia achicaguse iga na ndege ko igo. Nakyo biserete kebu. Neke bungu gachete. Neke bungu gachete. Ensoko dindo chega kamurago tebe soko bwakire kurwa iga pipeline watching biyamono omozoli bwe susu awotebire ngo no mulero nsoko ne yamombi biyamono omozoli bwe su innocent na tebe na bokorosa pi unanga bono iga innocent onyango na bokorosa kwegure unanga bono iga simteyo bunago ntebe lame gyo mali ba bluetooth senior awoteba no ale imeyo murubeli kurumara ni wochi omozoli bwe susu ayadaya na binya sa no muya kera chinga kimbiyamono nande ndibe yokora ya golend ya ndendire ndiba yamaseseni yakore ya libiria ni goli yarenge kubongorora kibando oh yes libiria ni liyo kubongorora kibando nane ntu abwate nensyo unanga bono maete mambiri yo kubikirwa kaboliga nensyo iga wasi ne orogena nesuguli ya mache ngona koberera abwero ngoli yarosi nande sukali yare ngoro bande bato tebeti bayikerete gente ikuru kwesuranja ngo yekerete yekerete kebatina bagontesi na ikerete wachubuligereria negati abali basaira somurubeli na bagota TBT yagonererie Diana ntete twire chingaki ekera ko era inchenara tulire bali baraiga na bura toke mbali bakira SMS uratwalinga na limwamu lirabu esemambi yabono litonyara kwa bato kumanyu muligerelinga ninki asemambi yabono togokwana selinga na lirabu liotonyara kwa batoko nyore contribution yabo na baruna bagwakira nisi michinga kiejo bakwane batotebinga ngani ngane Mwanjito murigeria nande tiganda gukwania bwakire butame gotebia ngakera gukwania nga bwakire kwante bwakire bia nabo igolingana ritulira buri ritukulia rero tugate butamba ligo tusegeta nigo ligoteba nga gokoro monto echiro koni mboli yebwateranetie igo buoe nigabwato muchando omonene kigima ndirore gokoro monto echiro okoni mboli yebwateranetie oyobuoye nigabwato muchando monene kigima Wanchumuligereri kwegure Diana agotebe semambia bono gokoro muntu rase chiro koni mbuli bwateraneti lirori buoyo muchando roro nigoro monene gwetani mbuli ikwarorire igekera kwarorire emuntakare koni gosene ngombe yaye gosene mbuli bwateraneti togasa kuwenga yali ngera isi akini go bakache go yikiese chira chikobaga kayoni nabo konyara kabagota tebia semambia bono linga nkiri bwate meaning ya go chasore namba ito ya studio Diana no ale tayari kubwate simigere 07 88666663 namba ingo chere yaro lekanagalia ase screen ya sana mano tokale gokwaneranga okoro muntu ore ase chiroko ni mbuli yebwaterenetie lero liyo manyenga nkabuwa yo mochanda tigire goro monne sana namba ito ya studio nere Diana
arabu ne chira igitaga chia kanyoru monto ko dimbuli ebwateraneti pakaboni gangubulia le Innocent ngana muruche gakoni igo Diana eragateba ngana bera toke ngabwo yo muchando no monene ori ikiagera ngakigwikirani ngakigwikirania ogore ngakigwikirania mbuli ebwateraneti chiro gesegoro bwato muchando go okonyara bakagwacha kuwikirania ororori omuchando yobo mone sana ige omwanchu muligelie namba ito ye studio gere 0788666663 naboko twakira SMS mambi yabono totevinga gokororo muntu konia embulia sechiro yebwatrene triolio manyenga liaje muchando goro mone sana Diana nero kubwata chisimi indo chega iga King Daddy comedy kisi erane genda to bekire tanta etekuramanya lakini Diana on tevinga ya mesire tigara bwatango era nsoko TV bwakire nsoko bwakire bya Kiran Dennis nsoko naye mo bravo tambe Kiran Dennis ditanga ni Diana wana wakinse na wata mangana amange lakini yendeka nene ngeringa obo moyo na bubu ipwengenjo na maini omondera na yesimi na yekebeti yendeka nene obo moyo na bubu engenjo bigobone bintu byese yetunduri kunya kubikumeri lakini turabirenda lakini ngorabirenda tole igobono Innocent bunagote bigwatara no mohore bagi nande bono rabase kore to bokonguchu bokongubonde Unakurwa bwakire buya. Ya sayo twanjeira. Twarori tukoli arero. Time dinga Diana agenda kanyo montako nyimburi ebwateraneti. Time dinjiro ki agenda kanyo montoko nyimburi ebwateraneti. Okoranga ne jiro ya nyagongo. Lakini ndenda tebe aso lingane lirabunga. Ikintu pili bwate kiago. Ekeri mechando ya chire. Ekina kikeko gokonya. Na kiarura nyoro muntu bwate orusire madress boreroko endaoni muntu abantu rusibage madress buri ni akorera umucando uri abwate igoke dio bwate kiago na kigego gokonya osoko batu twale karo umucando ukire togokonyeka gendo gikwana konia Kiran Dennis paka boni gege rukura genyora gwatanga muri gendo geli nabwe na takona gini umucando kambitere linkaoni gokorera maana ndirisi miana ya gweta mache ime ufanye nyumba ngara irusi ororo ande company yegoroze na tindiko yekwana ngara yeminyakeri uchi asevundi egero umutanda ni nywanje sana na Diana na maite na bereyo sawa sasa litukoli abana wa minto thank you so much ngwaneri kebati abo ngwaninde monyongo yuono sawa nera gate baraga jite jira kajore mbulike koni sawa thank you Diana kerugo igwo musori we uswa goteba nga akaoni euva umanyo monto gogetekere euve ya ruwe toro ne jirani ya yo musori we kiara kwanse kero mugusiano na canvas yani njira umusori we gesusu ari kuboka mambiura abuyo gotera gete ejirani yaro chigentekene mama ke Ruth good morning out of Diana na Innocent kurwa chinsemo chia mabiribu gakiribu yakomo mbako mwelisa nambuya mono Rogers Nyariki na akore kuri chinsemo jiri chia Amsterdam agoteba nga nigabukire nago swaso murobeli iga anarwete list ya bali ataite go turese mambia bono asagoteba Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki kirbo pande Elvis Opando mongi na mocheche Lameki Obuba Nyarumbe Lameki Obuba Nyarumbe Anthony Ragoli Kaka Junior Joshua Mbuya Trimba Keva Sodbosire Kiran Dennis musoliwe nindo cho musoliwe no wege susonera be kirabu musiolio ndima nabo igo nindo cha bande Charles Mumanyi Jones Bundi amenya Toto Junior mwate ya family yere chinsemo chirichege na Itambe kurwase county ya Nyamira negati ya bali banyare ko bakobe kwa list yeyo eno kumochere ngo iradirege gatabanga Diana teli emboliyoka nonya oyoko ni obuli monigo agwekaine oyokonia emboli kwara lese mambi yabono mwancho muligere taite tu yaligani tugenda samaya yakagera abagadi baitombara igalero litukulia lero mwancho muligere lintubwate umoske
okorokunga Victor Swanya ogeto nabo igo Mora John okuriye kiro kyobo women rep Nairobi tobe tuchigokwanera scientific bachikogenda koranga kibako chora oliyo guchikobaga kwirukia ebendera yokuriye kiro kyobo raibense Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Ine ainumu maketu bwatu munso obumanyi obwoge na boigo kogenda nebiro naye Nsoko TV tukurya onye kubwate diploma ya marketing na kogendera amuro omanyi b'emyaka 3 gucishiguru asubwa ngo tumari ukurya uryo gusaba emirimo gwikira kitariki 23 cy'umutinyo yo kabere bo mwaka bw'iciro bibere ne 25 nomo gwetira nwani yito ya longrange@gmail.com Nsoko TV Oboroso Bumuguse. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House orofa ya pili chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko omocha. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Nene ntunde yene togo swasama ya tukomanyari agendete kwene kiwa togo cha Kurwase County yeto ya Kisii County ya Mira astogo cha kanabali miaba kabake Kurwase County ya Kisii chinsemo me county yo
igori tukuri igoro banyoreta amaigerio igoro echinchira chyo kugora chimbusuro iri chibwenete gusimikwa nabo igogonchoria kwalire machito murigeria nekero o mustakito Petro mashina nyatika wikira na stinseme chuna kollega tia maigerio alenge gokorekana litikerio ligoro machito murigeria tonyoro robot kura studio ya kabiri Chingaki abaremi baganitse ko yarigania eri gusimeka nene mona imeyo rogongo rwagusi nigobona abaremi basemiwe wetanga kura soko ngoino na kugura chimusoro chitaikraneti chingaki bago korobaremi bwabo egento yekoira barobo konyora lige sarike ukwana bari kimemo cyo bosongo nigo John Kanyingi uyore umuteneriwe kyombegia baya East Africa aereire igoro yechinchira abaremi abange babere bakongainwa nakogura chimusoro chimbe echichigo kiyarige sariabo nabo yokwirira enchera kogendera comment kana immense ya Kenya to encourage farmers to scratch KEFI stickers that are put on the bags so that we can participate in the fight against counterfeits. And number 2, during the scratching, farmers also get an opportunity to win prizes like the pickup displayed here and some of the other farming equipment. And this is to say thank you to the farmers for the journey they've walked with us in trying to ensure food security in the country and also trying to make sure that on the other hand, we do it using genuine seed and not counterfeit seed. Nigo Kanyingi asemira abarimi bakabake abo bakweneke mu cyanda bwo kubora kwendagira ngo ikakoro mwerio kubasegeta gusimika chimbusire cyo kibwenrete. Counterfeit seeds are a big threat to the economy because farmer pays money to buy seed, but what he gets on the farm is not seed that give him what he was looking for. And that means the productivity of the farms is much lower when you're talking about counterfeit seed. Small-scale farmers are the biggest contributor to food security in our country. We know maize is staple food in Kenya, in the other African countries, and 99% of food production or maize production is done by the smallholder farmers. And that's why there can never be maize production without the smallholder farmers. There can never be food security without the smallholder farmers. And that's why we are passionate about partnering with the smallholder farmers and also enabling them with the correct tools, the correct hybrid maize seeds, and also the tools to go around it. Fertilizers from fertilizer suppliers and all the other inputs that they require. But there's no secret to food security if we don't have smallholder farmers. Nabunencheremo yogokora umucyando bugoncherya kwerire nigo abaremi bakonyikirene chimserecho ase ogokora emechande yo. Baya we have always partnered with farmers trying to make their lives easier, and especially such at times when we have a lot of changes in global warming and changes in climate. We are leading in terms of technology, producing varieties which can be able to withstand harsh environment. We are producing varieties which can be able to withstand drought, which can be able to protect themselves against the diseases. We have, in the last few years, experienced uncertainty in rainfall patterns. And what that means is that farmers are really thrown into confusion because they don't know when rains are going to come and if they're going to be enough to support a full crop. And that is why when we have seeds that are adapted to these kind of patterns of weather, then we can guarantee that farmers are going to get a yield from what they are planting. Alianka ntubwata bobisa bako enda baba korero bosomia na kibabwente kusimeka na ende kibabwente ko genda ne orogongo na ruwa onchulire ka rese sweta batanga tabia inchi ya chenchirie nabono ya chenchirigo en sensei yega yaito ya gusi ntubwata chimbusuro cha DK chiko genda nenga kiyo ne mbeyo Sebono egati abaremi abo banyora maigeria yo bairere na abakonyire gukine rige sariabo. Hii shamba ilikuwa hapa awali nilikuwa natoa mahindi ndogo sana. Ikijaribu ilikuwa natoa gorogoro 10, lakini nilipopanda hiyo DK777 nilipata gunia moja na gorogoro 10 kutoka gorogoro 10 ambao nilikuwa napata hapo awali. Mahindi imenisaidia kwa saa hii niko na wanafunzi wenye nafunza mahindi ndio wanachukua kwa shule. Labda kupeleka pesa kwa shule, sasa unapata niko na mahindi nachukua kwa shule, sasa inanikalia kazi rahisi, mahindi ndio inanilipia school fees. Kwa ripoti ya Ensoko TV kutoka kaunti ya Kisii, Nchempethuel Machin.
Busio MCA bwensemo ya township kurwa se county ya Kisii county ya Nyamira mwancho mulina sabiro kwabira Selieto Moskedio kimasira bono ni gasabiro mugabana bwe county ya Nyamira Moskamos Nyalibo wakora magendero gochia asaba na inchi asate bire bono chisegitiri cyabere chigo kolekana se county nigo arorire tigachibeke kando libanyara kwa bakoranga bakorere abana inchi amagendero mwancho muligeli niga yakwanetaya keratalete amateyemo abwasa anyalite kwa baga koena nengombe gochikobage gosira ya mateyo maiga yugosiria omwanchobo Kobwatekana no gotatwara abo ikirano wechipara nene mono asensemo ya tente ward ya township imeyo mochio Nyamira nigo MCA bororo Moskedi ukyo yagi masira sabire umugabana wa Nyamira Moskamos Nyaribo kwene kinga kwanjirare biragita herio bireme chipare cyo nago chibeko moro tagite konje ko tebya abantu baminto batente nga pole sana asa anfeana ise serikali yetu ya Nyamira tu ababerire guchisimuri tukagora chi barabara chi arenga ikero mugako mitonya karama arenge moyo lakini ngakurweri paka rero nothing has ever happened na ikaranshi mwako yo no watu wamochanire kabiri kana nkarobuni ringa na mobwa kabisa na muikera anda akamingirulia ngori kana ikira ngakubanda runa nkumwanikira ande mushukie chiro anda bachuku bakango saiga bono ngatige nsweli ali nandi nyigute ndani meka rutire bono tutagete kono gosaba ngo manene kalirika kwa minchulia tali kwanja tokanya abantu baminto batenda chipara chioka tu ntumbali kugosaba kendo manene epara yoka ebe santu abegete se budget tukabeka tukagure biragita ibiragita rendo mwaka gakiga tuatika mangana mangi bankani nororo bire bono nje mangana ase gitinta giti ebante biringa tigese gusento ko rugasi tari mwankani ngantigese giago sento ko rugasi takereke kioni gene keiri omumenyi township anene mono Nyamira ngani gatigire chisegi cyo kumurwani umugabana Nyaribo eriyo amagendero anyare ko bagago ikiraniwa nje mangana ase gitinta giti ebante biringa tigese gusento ko rugasi tari mwankani ngantigese giago sento ko rugasi akingo koraigwa sakari mwakwa na buya mwatebire ngatoke anise giake tokore rugasi no mugaka asare nera toigwe ngore twatigire nera tokorere gasi kata tokorere tigasi ko tugwitinga bado geke mina nonkero so ntu tutagete ko sabu mwaka boro ne chikura torochi ntu bwana etikona ko osali chingaki choko korera abantu bamintu chigentu kyo kanari ko saba his excellence the governor Moskamos mu Nyaribo osobu yabwawo tiga abantu bamintu bakorera ruchipara nakabesa kari tuwabeka gechinsoko tu bwatokere tokorera abantu baminto chinsoko nigo Moskediuk atebirenga na chigotware gikaro no mugabana wa Nyamira bona muna mwanto mire ga mambi ne toka nto biko ramburira na koboko biye go tuwasemani bona ninje muri ka mwanto mire motene mwaka anche ga tubwata no koboko bona mangana mangi ichisegi yasa onkonyire na bwenire ntukia ndiete bono nyasa umanyete bweka umbwatukire bono nonda n'abantu ababane nkora agendi turegenteke na inu ndoko nakubatena mbwanga agatinda minjureri mukani nkora abande na inu waka echingati yechipara chiri chabekiro moroberio hime yo mocho Nyamira mangana wiye chipara na batebi I'll make sure asobu ya bwanya sai ntwara osetiria ya muntu ayebekerte aro chibese yego chakera abuburabu yambo kagende nyaibo pone pare yego chakera dubai yo njuka gende nse kwamba kuchibokichora neye tirimbo getaiga gende bwongonse gende ichiko bwata neri elisasuliroche nero ntagitiko basa nere etete maeta ega bwo his excellence the governor conference kurmata ari kanisa tente ega kwamere tari nakitokuna kubolinga naki abantu bande karomo ko gende chikoti mwachikoti ni chipara bone pare lintu tokakojera osibuna yagateremia macha ari ego konga aya niga yakwana hekero warwa esiro ya ng'ombe goche familia ya Chenefa Onchwari ime ya tente aseba asiretwe no Moswati Ivarin Kerubo oyo tigete abana babere oyo mubimeti nyebere no yonde bwe myaka 10 asekorende are umurwaire mungno na ro tigere twale nda bacu kurabo pono ni nanche ngabora ngange ndukina nche nda kore ko anje ko utinyu mungno ya mariga na nanche na areterera ng'ombe yaiga na ere chekiniria bacu kurabo baye yes akitianyi kia abantu baminto na nche ngarende enchera yoka yogosira chintakana neo no kubarigeria ganto naboro barana gutamera mambia chombe tari jiro chichiko kinia no so muchu mutaka abantu baboka na gwetera so yo minto mwishimi watiuki orentire ng'ombe iyo tiganya samusenie nande boigo agendere gokorera abandi tari ntutweka biamono nande biamono tari kwera asenginje gwatokoreira amana asenka yaito erinde enyare ko bagego konye muna bono umwana yondigeri bo mitienye bero umwana omoke nkorari yanda gochaso umwana oyo
tiganya sandra kusini yo mintomo tiukigaki. Steven Nyarikembonde, Ensoko TV, county ya Nyamira. Manchito murigiria togotikana na urabati urukuru ase county ya Nyamira na kubwatikana no gwatananeka kogendete kwene kiwase kiama kia ODM ase gati ya barayi bagusire serikali na boige gati ya barayi bakwerusanania nigo bono egati ya barayi besokire na kubolia barayi yabo kwene kiabuna gotwara barobomo iri bagenderere bagusikia kiamikio mutu manchito murigiria turaronyoro urabati urukuru ase street ya kabiri and ODM yanya komisi fracas murachichia bete kitengera ene ODM baligia aba muraba bandi bakora kwa kina Sifuna baisaranze bagiri on the agendas che party omondo ndo taiko support amangana broad based nera we opportunity ya guta support broad based esenga ngitoko cha kurumbania abantu bonzi as a broad based batata gitiko support yo oyo go support ya support lakini a party stand ODM njanya kogosunga ya kule ngagose ya elile korwa segete ODM ne kiama kerororo kera manyinga yabantu abale bakoruka nabantu abayiga benchara bake for now buna ekiama kitene ne iramu no musike Dr. Buru we are all very happy ko support mugako yo ale tobwanjani no morembe sense Kenya tebase kubagikana elinde elio ODM ye anda go conform with government by 2032 totage to mwalemba muno bwanjani wense Mwanchumuligirili nuigwete ODM mwanchumuliri bagukwanira andese wakarega tabanga bono nigyo yarorekanire gutwara umwatekano na ebirengereri by'umurayo bikwa biguru mwanchumuligirili asatogendete kogenda busyo bagotabanga ekera siasa nembewa ya siasa gendete kugusa sense ya Kenya umurero siasa busyo bubo chori bu mwaka bw'ikiri 2022 nigo gendete kororekana na namono mwanchumuligirili nigo gaiga bakari gukwanira igoro yebirengereri byabere bikurwegwa igoro ya siasa yo na namono ekiamekigia ODM tatana tonyoro roboti urunde asenchira yobekira Ebuse ya siasa imeye kiama kia ODM nigegendete kuimuka nyuma yomo Secretary General Edwin Sifuna araba na siasa ba ODM batali na ODM asogo kolegasi amono murai wense William Ruto ase taoni ya Kitengela umusangerekano yo obarit kolia Jumapili nigoreta abantu abange mono abo bakagire kubwatia amabartonya gusira Raila Odinga umuringolio yo siasa nigatebire buna Oburu Odinga nigatwarira obotobo nene bwo borai obubwagerire kiama kuboneka goika kabere Oburu Odinga iga nyarire ko bagago seberekania ODM fraction ya yemo igo yachire asoko boko kwae fraction yende yachire asoko boko kwa Sifuna eyo etalibuya ono muno mogaka niga bwana tokoreta abana bayamo anyare ko bagako babeka se nyumba eyemo anare ngo mogaka onyorire nga otwali robote wo kugamba nga konye tali kugamba buya ando nyorire nganko gwakare oboko na komena oboko ba kunyara kobaga ko na komena na bwagerire na kunyara kobaga gusana mbarati se nyumba yae igo bono Oburu Odinga igatigire nyumba yae gikuya ochire komena oboke bokare siko boro siri no musacho onde cyakire gutumeka abantu komorengereri babo Gladys Wanga babo Junet Mohamed Sifuna muna na marorire ne kijana omuyale nane kijana bwetomete kabisa no nyene kerona arora umati arete irari areta ari Kitengela na jira komoranga mugusingo tebare nga itagwetingina igeko gwise Sifuna igo ogure ise iso yore Raila Odinga Ogero nigagoteba buna omungso Sifuna nigoro monene kubwatekana n'abantu bachaso musangerekano yo siasa ari Kitengera enyomba Sifuna arenge ne nyumba ya renge ngia ne nyumba ya bwata bana siasa abange abana fuasi nanda abange na ndikira nyareka nenga enyombe ngonyara ko barga ko selwa because na agenda court yakanyara ko baga ko tebunga ne romo Secretary General so ekiama omonto boniga na bakwere asiboniga to kunyara ko predict osenga naro si kiama usita ko kiama aseke chinga kichira manyekane buya nekero twikirange no bochori wa 2027 aliora nyarako bagokumanyanga omonto oyo ekiama ikara nyarako bagakorosi nginyarako bageko matunda na bago nyarako bagakorosi ekiama na ande anyarako bagotwara fuasi abange because oyo ne kichana
Koreng'ana na Ogero, Edwin Sifuna nigara chekorosi kiame keya ekyokera baretamo Babu Owino, James Orengo amona bande. Na bakunyara ko gakorosi kiama na ndebo nigase ensi ya roriri gochi nonyana na boroche. Igerochi ase United Opposition. United Opposition ye ngonyara ko berege ko teteo mwananchi kawaida. Ngonyara ko berege ko teteo mama mboga, ngonyara ko berege ko teteo mwana boda boda. Asibuna kwa bolia Sifuna korosi kiama ngana ande na so opposition ime. Yuna ande na very right clean ngana wago so opposition ime because ase siasa ondeta yore musani na ande siasa ondeta yore muadui. Libereralia Edwin Sifuna nigoria ligamoirie na komurusia bigerio muraigwe kiama kia ODM Oburu Odinga oyororekanire kobo morosu asemesangirikano yabo na kwa abantu amabolio amange igoro y'obochanu bwaye. Vincent Monda, Ensoko TV. Manjito murigeria togotigana no roboti Musakito Vincent Monda ni kiama kia PNU kia lireira ya guchukomosiro yo kabairo mwaziri bobarendi boime yense Fred Matiang'i asobo choli bo mwakogocha hasiri baga yumurai wense bagokwana asomo chyo Nairobi ningo batebire buna balichie komosiro moske Fred Matiang'i aseganga yaye yoko irukia bendera yensemo eyo yokorigyo burayo manchito murigeria nigo baboririe abarai awe sokya sobonge na komosira Fred Matiang'i no roboti rwabetero kwarigani no Musakito Linet Nyambane turaronyora century ya bene. Sasa sisi kama Jubilee na PNU tumeshikana tukasema kiongozi wetu kwa hiyo kiti ni Matiang'i. Lakini process ikifika iseme sio yeye ni mwingine na iwe ni process ya uasi, tuko tayari kuunga hiyo mkono. Tunataka hiyo iwe wazi. Gukwana n'abariki bamangana amaya kurwa ase omubagani oyomo imeyumucho Nairobi n'abarayi bekyama gya PNU abubayenekiri gucia kumusira Fred Matiang'i ase eganga yaye yokurwanirira ekerugo ky'oburayi bwense asobochori bore busyo bumwaka bw'ekiribubere 2025 ase batebire tayari bachorire ekomiti eyeguche kwenekya ing'aneyo. Na kwa hivyo kwa sababu Wakenya wanataka alternative ya ile serikali ambayo imeshindwa na kazi, lazima hiyo alternative iwe imehusisha Wakenya kuchagua. Hivyo ndivyo tunasema sisi. Hivyo ndivyo tunasema. Tumechagua kamati, Secretary General alisahau kuwaambia ni muhimu. Tumechagua kamati ambayo itaketi sasa technical committee to work out the nitty-gritty of this arrangement, this agreement, this relationships. As you are all aware, as the nation is aware, that PNU and Jubilee have been old allies. The party leaders of Jubilee and the former party leader of PNU set the transformative agenda that this country has been run on for the last 20 years. Of course, all these principles are being washed down the drain. Bakoragwa n'umurai w'ekyama gya PNU Peter Munya nigo batebire onye abarwaniriri be serikali baguciagochicha amo na komochora omurwaniriria ase enchera y'obwasyoku iyo gochia kubwaterani abakenya tibaguche gutwara omuchando bwoko musira. Yule atachaguliwa lazima iwe process ambayo ni ya uwazi na ambayo inahusisha washikandao wote. Na washikandao wa muhimu zaidi ni Wakenya. Kwa sababu president yule atachaguliwa atakuwa akihudumia Wakenya, si ndio? Hata kuwa akihudumu kwa shamba lake ama kwa familia yake, atakuwa akihudumia Wakenya. If there will be any discussions in future, we are going to the table as a team, to the negotiation table, we are going as a team. I think it's important for the Kenyan people to know that we have started this work today and we are going to work together. And that is why we are starting our engagement in a way that is all inclusive, not just for the two parties, but to the Kenyan people. Chinga kiechio Fred Matiang'i oyokorigia ekerogo ky'oburai bwense nigo bono aruro kuburia guchiasa abakenya kuira ng'ora asatebire nigo abamereria be serikali bagenderete kurubiria guchia gutenenia omurwaniriria oyomo asobochori bore busyo. I keep emphasizing this. I think it's important for the people of Kenya. My brothers and sisters, this is a journey. And it is not something that is going to be addressed and sorted out in a day. Building consensus. Look around the world and study, even coalition governments. Look at Europe, look at Israel and the others. To get people to align them, to align their visions, their platforms,
their plan of government. It takes time. I don't know why we expect that it will be, a 1 day or 2 days affair. We are on a journey, and we hope that by God's grace, that journey will culminate in the best interests of the people of Kenya getting better leadership. Gorpoteria en Soko TV, irietaria ne Linet Nyambane. Onchumuliri tutigana noroboti ururwa Linet Nyambane tokogenda busyo anamono ase bunge nene asumo jumbe bwe ensemo ye bunge ya West Mugirango Muske Steve Mugaka anyareko bagakuru birengera libiyaye igoro yeli chikulirya ngetigo chikuligera linga kyumtandao TikTok yoko bagotumeka asense ya Kenya na namono ngakyaba Kenya bakonyarako bako yotumeka monchumuliri toigwe birengera byo mujumbo ywe akeranya altako bagakuru birengera libiyaye. Technology is an enabler of every service delivery, and any technology, including the TikTok we are talking about, should only be regulated, not banned. And for that reason, I thank this committee for living with the times and for making the 13th Parliament a proud parliament that would regulate any product that comes to this country rather than being selfish and slow-moving by thinking of banning it. When you look at other mainstream media, there is regulation through the Media Council. And as the mainstream media is regulated, so should be every media, including social media, including the TikTok. And I urge inventors, particularly those in social media, to rise to the occasion like the mainstream media rose and set up a self-regulation for themselves. It's unfortunate that it is Parliament now pushing for this regulation, meaning therefore that these inventors are not living with the times. I have noticed that we are saying the social media unregulated is only dangerous to young persons. Madam Speaker, I think bad content is bad no matter the age, because it is not a license that once you are an adult, you go exhibiting your nudities and what is done in bedrooms and splashing them in social. Manjito muriria tugusuka mutwe nige bunge seneti yasabiro kubikemero birio na wetia machika matumweri kweneke abona bakolimero mu beserikali mense nkonyora bale engere yabo ya retire kera bakolire mirimo yabo na kwenda se retire ka ukwana ase bunge heyo hitko ligoro nigo omo seneta bwi county ya Kisii habetega kuboria osabwe to kuboria kwae kucha serikali kwenekya bunanko bayikiranira aba Kenya abo bakolire mirimo yabo nabanyoro bokongu ekero bakoliye ngeria yabo. Because we seem to very casually treat these monies that are owned by employees, whether they're, as I've said earlier, whether they're working for the national government. I don't have the evidence whether there were any who have worked for this National Assembly or rather Parliament, but I know Parliament has been behaving reasonably well recently. But previously, these were issues where we had some of our colleagues coming to this National Assembly for more than 6 or 7 years, chasing after their retirement benefits. And Madam Speaker, the point I want to make is that even if you look at this money that we are talking about, which is supposed to be the deductions for our people, you can extrapolate it, and my colleagues, look at the other compensatory issues that have been raised in this House, that we do not treat our people with dignity, we don't treat Kenyans as real Kenyans, and we don't handle Kenyans the way we should. And Madam Speaker, I want to raise an issue which I saw where a member of Parliament of Kituru Chache South, Anthony Kibagendi, is being vilified, and in fact the House has decided that he has not behaved very well by him publicly mentioning that
basically, as members of parliament, even the Senate, we are becoming useless. That's the indictment that the public out here keeps raising about us. And the reason is we need to capture the mood. We need to understand what Kenyans want. Those things that don't need politics, can't we fix them? I don't see how individuals who are complaining why they are not being paid their retirement benefits, how this can be politics. Surely we can sit in this house, set up a subcommittee, which is given permission or through the statutory powers of the Labour Committee, and make recommendations, and those recommendations are final and binding. Wanchumuligereri maega yumurai bwense umugabana bwe county ya Nairobi Omoske Johnson Sakaja koliko kubwatera na wochi kokolemere maso bwamo anamona serikali yenene irachikobage gusire county ya Nairobi asoba koleri bwayo mwanchumuligereri bono nigo abamenyi bechinsemo chi county ya Nairobi byarule birengera byabo igoro yo kubwatera nuko na anamona sabande barorekane komochia okubwatera nuko na abande barorekane koigwa no mwanchumuligereri tigango traigwa ibirengereri byabamenyi be county ya Nairobi. There is no transfer of functions happening. For the avoidance of doubt, I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. Lituko erimorioka magega y'umuraibwense amono mugavana we county ya Nairobi kobeka essay yo kubwaterana nigo lituko lya rero bachaka chitaro ao ime y'omucho Nairobi eryo kumerana n'abamenyi na kubalira chira cha magenderero ao. Umurai William Ruto nigo abalirire eira yogochia kubakorera magenderero ao boigo na kubainekeria nga tarineganga yukoira umucho Nairobi kurende nigatete kubwaterana no mugavana eryo koenekia magenderero. Tutaongeza pesa ya kujenga barabara za Nairobi. Hapa Nairobi bado tuko na barabara nyingi ni ya matope. Na ndio nimeweka pesa bilioni 8 ya kujenga barabara za Nairobi na nimeongeza bilioni 3 na ndugu zetu MCS tupangane na wao ila sehemu kuwe na barabara na tuunganishe Nairobi, watu wa Nairobi waweze kutembea. Nasensemo yaye umugavana Johnson Sakaja nigonere alireira yogochia kugenderera kubwaterana no muraibwense eryo gwikirania magenderero gochase abamenyi ibe county ya Nairobi. Mimi sijapeana mamlaka yoyote kwingine. Mimi nashirikiana na rais. Tushirikiane ama tuachane. Tufanye kazi pamoja ama tuachane. Kazi ya county inafanywa na county, lakini Nairobi sio county peke yake. Nairobi ni capital city ya Kenya hii, si ndio hiyo? So kama mdosi anatuongezea maziwa ni fiti ama ni mbaya? Si ni fiti? Tuendelee ama tusiendelee? Wangapi wananipatia ruhusa kufanya kazi na William Ruto? Bunere ngencho y'umurai bwense tatigeti kuba muchia ensemerie ekomwamereria asate birenga mbabwati agenda ndiyonse gokonya abananchi kurindega nga yabenene no kumurusia sekerogo. Our competitors, they neither have a track record for anything they have done in the past. They don't even know and they cannot account for their present. And sadly, I say sadly, they have no vision, they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have no vision for the future of our country. Katia baraibalia abalenge asejitare cha mono muraibwense William Ruto unabono mwaziri omonene Musalia Mudavadi katia bande na barabo mbalenge na yabagukwana. Mimi nasema agenda yetu ni kushikana na president tubadilishe Nairobi. Si namna hiyo? Hatutaki Nairobi ishindwe na miji zingine. Baba alituacha ndani ya broad base. Saa ile baba alikuwako hai, race ilikuwako ya wafarasi 2. Lakini sasa race ni ya farasi 1. Huyu ndio ako mbali sana. Hakuna mwingine kwa upinzani ambao ataweza huyu. Koripoteria ETV yoyo minto erietariane Nedi na Mura.
Manjito Murigeriani gabona Bakenya babere babekire bosio bw'ikigambire kinene kwamereria kubwatani gati ya serikali ya county ya Nairobi na serikali nene asibatebire buna tibari gochuwanchirana okubwatira nuko onoro turabe turi kwarigana no musakito Linet Kemuto turaronyora kura studio ya kabere Korengana na Christine Gathoni na Bernard Peter nigo batebire buna uko iwanoko nigo korema minjaye katibene ne yense na nigo korengete koguba obokoreri weti county obo umanyire buna ugatusi kobwatekana nayo omunatiebina bahati mwamuye nigaruro gochika kinekyo kotegererwa tariki 15 nemo cyomutyenyo yo aya nigagota engakyo musanta we county ya Nairobi Edwin Sifuna boiga mochirio kubwaterana okwo nagoteba buna tikobwatyo bongora bwa machiko egatiyo barege waragire asoko iwana okwo nogo tai waribaga kwabanati korwe birengerero byabo Ekomiti yachoretwe wenchero ko iwana okwo nigo yabwato mubaro monene bwaba obisa kurwa serikali nene naboigo abisiaye tiya bwateranetiwe asengana ejiyo Bona Sifuna niga chikira serikali nene goikirania ya kubwatia kubwatoka asobwango esire bwate gochase county ya Nairobi etigere serikali ya county ya Nairobi emeremo eyetungetie naboigo kubwatoka chibesa cha county ya Nairobi korwa seke gancheke na serikali Inyoro ko iwana woko bwatera nagati ya serikali ya county ya Nairobi na area nene nigo kwabegetwe seino murai wense William Ruto na gafana Sakaja ritiko rya Jumanne ryo mukubi oyo asenyo mbene na yoborayo Inyoro ko iwana woko bwatera nagati ya serikali ya county ya Nairobi na area nene nigo kwabegetwe seino murai wense William Ruto na gafana Sakaja ritiko rya Jumanne ryo mukubi oyo asenyo mbene na yoborai omucho Nairobi ko reporter ya Ensoko TV Ninje Linet Kemuto Machomurigeri no musakito Linet Kemuto no roboti orwane mona sakali go kwanda Bakenya babere bachete busio bwekegambiro nande mono go chikoba bakurwe kwambiro likwabona rase kigazeti yo makuru nga Bernard agagoteba ngo kubwatira no kunigo kwabunire lichiko mwanchomurigeri nande mono nali egati alitoligerete mambi yabonekera bagende bayito bachirega igase studio kagerete liboli litangani ndaba bekira sobosi bwabo nigoro yo kubwaterana ukugekara n'abagwakili bale nande no bametese county ya Nairobi batatebinga kibaro che cooperation ye yo murayibwense no mugabana bwe county ya Nairobi no rochekera balengase chinsemo cha Laksama murayibwense no mugabana mbairete ngakintambe batarakwanera ikeli bawo chikaba bagakora igati yabo no bwagachibwe kibara bakwanira mwanchi murigeri chetire chitake 50 na isano isatogo ikirabuto ikiro mweli bwa mayase mambi yabono Diana watekenda bwese maya Kato swasiga seti. Bagusiba mintondo chese litanga ningatebanga kera naligereria maye ntolibo bemona se news. Nturaro leka ninga kinero konyoro mugusiara oraso mochanda tigatwenda umutimoko. Eye Nensoko TV Uboroso bumugusi Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ono omwancha omurigereria ayabune mutitire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge guchunchugere okwariganiria na kokwerera chigosori ao obwikiranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyo kolio keraritko olio chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Nugalete betri oratumia segari yao ebetri uguchakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru
Unapopitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ine aino mu market obwato munso obumanyi obwoge nabo igo kugenda nebiro naye Nsoko TV tukurya manye kubota diploma ya marketing na kugendera amuro manyi b'imyaka 3 guciguru asubwa ngo tumari ukurya uri gusabe meremo gwikira kitariki 23 cy'umutinyo yo kabere bu mwaka bw'ikirwi bere ne 25 nomo wetera nwani ito ya long range communication @gmail.com. Nsoko TV oboroso bw'umuguse. Obutindi n'obusumbasi amate ninkikere tokore. Asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimi ase namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora kingatare icyobutindo. Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Lina nde twiranire togoso sensemo ye chigazeti ya semambi abona soko boko kwa nego mbwate gazeti ya The Standard asengo chikobango gotebia yale ase gazeti ye semambi abono Diana na bwate gazeti yaye Panjito muri gazeti ya The Daily Nation aborocho mugano monega iganto chikunya togosanga naye go mwanchu muri unakwa igura semambi abono tokorarigereria inara yale ase chigazeti chiri chinene go se chigazeti chiri to chikobato korigereria semambi abono lito jara tugo kwanera asobo ikiranuriga tanganingo chaka ne gazeti ya The Daily Nation eswagale goteba ngaba MCA be county ya Nairobi nande nigo bachakirie enchira yokoranga banyare ko bakumurusi mugabana bwe county ya Nairobi Diana na chiko goteba nganga kyaba umisi aba MCA bo barobereti kunyara ko bakumurusi mugabano yo bwe county ya Nairobi gwetera asikiri batebirenga nigo bono okubwatera na orokirigo chiko korane gasire serikali nene negenteke mogyo kubeka samaliko atene ninga tachiko baka kunyaraga kole mireme yo igo batabire ngamba chiko mo impeach. Gazeti ya The Standard eyumbege tasoko boko kwana nigo bakubulinga ningo kongaino yonde mwancho muligereri iga nigo bakubulia ngongo kongaino yonde aiga oyogo kwanerwa no mugabana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja na boigo nomo uraibwense Dr. William Ruto. Gazeti ya Taifa Leo asema mbiabone gagali kwaniranga Uhuru apanua kikosi okonoko bwaterana koli kwanyara ko bagokwanekirwa egatiye kyama kya Jubilee nabo igone kyama kiliya PNU gekoragwa no yokabeiro mu waziri bwobole miasamatu kama ega ukurunga munya mwancho muligeli tokogenda busyo ase gazeti ya The People Daily ngo kwanererenga Ruto script
for the 2027 elections amid return of populist politics. Mwancho muligereri ngikilio muraibu ensabe kirebosio ase bono nande siasa ya chakire yo kunyara kwabago koranga ngungusere abantu gwetera aso mulindo obogo chaso bwa mona bogo nyara kwabago kuligereria siasa liego tebekana ya populist ne liego takirwa enyara kwabage kogokia bange tokwira na gazeti ya The Star ngokwa nerenga Kalonzo Alice claim Matiang'i is a mole in united opposition ranks. Okororekana gwichinkwana kurwa sabara ibali bakubwate sio Musike Stephen Kalonzo Musyoka asbakaligo tebanga Musike Matiang'i mbako mwege na koba asensemelia united opposition niyo bakaligo tebanga nabwate nsemenda ko gambanero mwancho muri ni chinkwana cyabere chigokwanwa nabarayi kurwa asensemelia ya Wiper Patriotic Front asechinsa ibere gose mwancho muri ya semambi yabono lero nkutwara toromogeni ando bwate kirugo asekiama kya WBF umuske Victor Swanyogeto na tokonye goto tebinga ngakikia makianyara kwa kwana kulendo uyo gukwana manganaya no mo senator Enoch Wambua ororekana gotebanga Matiang'i gakorekana kwa be mall ngiye ko geruma te Diana keroguru kwe mall nigo batebanga gore no muntu gosegesa kurwa ko igo ikikira ko irana muina gwate yabantu tinta tiko tumekelie telie seke gusia mall ekigusikia perfect nenguko lakini bono rende bagateba ngomaite goko igumuina gwasoera ko igumuina gwasoera abande bateba garembeba igusinu teke gusigirio tango mondoli nembeba gako autuomania mungwano yamana terete mugako kurukuliyo liye basweti atebe tumuswati narugo tuomania abantu Toko genda ase gazeti ya The Business Daily ngokwanere nyota startups face collapse with 1 billion shillings umwancho muligelio morobeli olio chagetigo bweke ganche kilie kurunga nyota abasaye babere bakaguchibesa nabasubati nigo bono bagotebanga nigo rachiko bagokonyora umuchando monoso gwakwa ase billion yemo iyanyare ko bagekube kore chiko bagekwenyora ase umuchando monena bogonyara ko bagwesomera na kumanyanga ninge ukwanerwa ase gazeti ya The Business Daily mwana inchi gateba VETA kutoa diploma ya house girl mwancho muligelio asense ya Buganda mbaka bugate asbakali gatebo umuswati yomo onyara ko bagasokie diploma ya yego sagosoma kwaye igoro yemiremeli yaberi gakorana bugunyara ko bagwesomera kulende ase gazeti ya Mwananchi ekera na yeligelia sobo ime niko bali gukwananga muchuano wa Lisu mashahidi wa jamhuri asebono umurwanireli oliolo takirio chikobaga kurwanekero gukyo buraibu ensere kulende tanyora libaga umuraibu kiamagia Chadema omoske Tundu Lisu asagendete kobaga kumira ne Elisa Seliso na lubagate bagendete kurwa oboene bwabo gosikeli bamanyete aseke gambere umwancho muligerili na namono nga kichinga kichiabere tigangira nega igase gazeti ya The Daily Monitor kurwa sense ya Buganda asibakale gokwanera nga Thorns and Roses umwancho muligerili nigo bakwanera igoro ya magwa na ABC changi bakwanera gabo baruto kibali banyara ko umwancho muligerili bagwetera mayago se banyolire o mafanikio tigatateba igo kina bateba Roses igeminetinga kwanyara ko bagokonyora amafanikio gose kwanyara ko bagokonyora ochinga kichingia na abande na barubatigiru namagwa sengora yabo ngibagokwanera gaiga no bakonyara ko bagwesomera so kuligerelia igoro ya abantu bande buna basireti ubugima bwabo na bali banyara ko bakonyora chinga kichingia ense ya Buganda ntomanyete ya Korobocholi na barungo kora bale postmortem yes bakuligerelinga mbara bali baiteri chinga kichingia na bandi baiteri chinga kichingongo gora boko nyara koba wokwebugolirie gazeti na gwesomera kilio tagetencha kene gazeti ya The Standard umuganoro no libakubulinga ningo kungaino yonde bagoteba ekera erangiri yabekwase karatasi etarakamuka umwancho muligereli igoro yoko bwatena na kumura ibwensene county government ya Nairobi gose serikali ya Nairobi yokuragwa no governor Johnson Sakaja nigo bono siasa ya chakire na boigo abande banyar ko bagwesoki na korekana kugikelia asekelia se bande bagoteba nga okolo igwano ku kwanyara ko bagokoro kijibilioni bilioni ya 53 nigo chikoba chigo tumeka nigo batabiriro chiko bachigweteliwa asomuranku magega nakolete gintu bagoteba asibale nga okubwatana kubututukanu abaseneta abajumbe nabo byombe bikwamirilyo bwene bwa mwanya bantu nigo byasokiri nagoteba nga okolikirana okunigo gokorolekana koba owige sunte mono
mwanchu murigereri igaigango kwana bara mange muganule sepeji ya kane ya gatano kulinde ntetendara kwana bagoteba nguko igwana uko asibagoteba nga nigo kubwate bilioni 35 ekibagoteba nga chianyare ko bachiko tumeka likoranga chibese chianyare ko bachiko sangili kurwa sebango nabo igo uchikoranga banyare ko bakorosia magendo yechibara nabo igo nguchiko bali bakurigeria sesemo yo bochenu mwanchu murigereri serikali nigo ya etwe bitabo bitano bye serikali ye county ya Nairobi mwanchu murigereri gati ya bono eligo chikoba bakurigeria asesemelia yo kurigeria nga obasombinga kibokorekana ngakiba chikoba bagokonya gukuro muchandolia bwa traffic jam nabo kurigeria obochenu na koranga kibange gusangiririrwa mwanchu murigereri na koranga kemerobelie county ya gokorekana negatie binde biringa serikali niyo chikoba gokonya so gusangiririe ubi egatie bintu biri bya bere bigokwanira iga mwanchu murigereri chibesenchiri chibekire iga bagateba chikoba chigokonya aso kurubole metaro nabo igo chikoba bakurigeria nga kibakonyara ko bakoina na match asbagateba chire bilioni 33 mwanchu murigereri bateba nga nigo bachikoba bakwagacha enchira yo wetelie obuchabu nabo igo ngo kwana bale ase bilioni 5.3 chiyo chikoba chigo tumeka so kwagacha mararo ne chibara ase county ya Nairobi mwanchu murigereri nabo wesomera na ndengo yo bwatinda sepeji ya kanene ya gatano naro agokwane rugaiga na nemono nga kibanyare ko bagwesokia na bande bachakira ko bagateba nga ngakire bande batebira umurubiri yoyo nigo bwikaine olia o Nairobi Metropolitan kaito mo director twakonyora chingaki nkobekali nkwana ya Edwin Sifuna kwane telitukolie igoro yokoro kia obotaigwana igoro yogokora umurubiri yoyo nabo igo twaruche omo bunge bwembaka assist babu wino Wanjito murigeria mugano yuno rasi gazeti ya Daily Nation page ya kane page ya gatano sauri yo mintu Innocent ya yukwanire ncheni gonko kwanira igorogoro asibone gotebanga aba MCA kurwasi county ya Nairobi nigo besokire na goteba bunango chikobori ko Rusia bisi omugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja mega yaye yokobekese yokubwaterana ne serikali enene kwene kiabunanko rabibale batebetenga no komisiyo mu cyo Nairobi wanchito muri ya gazeti ya nigo bagukwanira mu MP yani omu MCA o South B asatebire bunane nchira yeme korokia buno mugavana we county ya Nairobi tari gwikiranie mirobiri ya nande tari konyara asatebire nere nare tayare kobekese yo komorusia bisi omugavana we county ya Nairobi omanchito murigiria aiganiga bagokwanire gati ebintu biri serikali yabeteke ukwanire go chikwenekia omuchu Nairobi nkora bole to kwanira machi amagacho chipara nabayigo oborabu botote banga street rights omanchito murigiria nabo somera so bwagalero lebuna abMC be ariganitie asibatebire buna nonye omorai wekiama kia ODM muko orio na gusira bona ilo Amolodinga obete ga kumwegerera na kumwegera no muraibense tabaga kurusiwa bisi omwako eta mutinyo September bono nigo bari tayari nande kosoa asekigambero bagotebanga mbali tayari komurusia bisi machito murigeria wegasi gazeti ya Daily Nation page ya gatano nigo kwanira igoro y'abantu babiri bakiranita sekigambero batagete kurusiwa abatagete ogotabwatera noko we serikali ye county ya Nairobi ne serikali ya nasibatebire buna nenchira ye moyo korokia buna obotumiki obubibwe kibese nabagogotakiranirwa kwa kwemeroberio ya serikali ye county ya Nairobi abandoche mwanchito murigira nigo bale babere marieta bonara nalingegaiga Bernard Peter nabigo Christine Gathoni abo batebire nga kibese cya serikali yaganire kurwatire 8 billion kibwato kwanya chikokora magendero lakini tari kubwatirana ne serikali ne yemega yo muraibense ya Kenya nere kurwa chinkwana chiaya gulitskolia tichi kabera gatebere tata getigo se tariko merera mate kirogo koga kirogo kindi gyonse so mucyo Nairobi korende ne lyatageto mucyo Nairobi ase aba Kenya bangi bamenyete abego kurabo manchito murigira chinkwana cyumuraibense no chiregaiga nabayigo chinkwana chiabari bachita sekigambero hotelenyo kubwatirana kuno lese gazeti ya Daily Nation page ya kane ne page ya gatano page ya gatano narimo ye gazeti ya The Standard ngo kwanerere igoro yo muraibense Dr. William Ruto bunarorekanire kubwatie mirobelio umuske Uhuru Kenyatta akoretekerare ngabisi gati yaboneli bakwanire
igoro yo kwaena nwagwe county ya Nairobi gochia ase serikali ne okubata no kubwatira negento bagoteba kwanya ritoko bagoko inakigwa engaki umuraibu enso mukuru Uhuru Kenyatta arengoro na sanya ritoko bagagotumika ekyombegelikia banajeshi na kubeka omurubeli uri kurunga Nairobi Metropolitan Services NMS uyo nyaritoka bagokora ase county ya Nairobi bagoteba gotigete county eyo kereneli kabeso ligotebekana liji bilioni 15 nemo igono murubeli mo baligereti mwancho muligerali negative bintu biriye binge na namonas bagoteba chinga kichinyinke nigo Dr. William Ruto arekorekana kwa mirili mirubeli yo murayolia orenge chinga kichiayo moneno ye muraiwense Uhuru Kenyatta na gaiga ngukwana bale igoro ye emirobeli ya mbere gakwa mirili mwancho muligerali nabagosoma na kwimanyira asenchiro bikera no gaiga ngote bale igoro yabarwanirili babire bakiri bosi weke gambiro na konyara kwa bakoranga banyare kwa bagotene niyo koigwano koyo makurunga Bernard tagetengo tebyo mwancho muligerunga Bernard Bita no musubati wa mokurunga Christine Gadoni bakiri bosi weke gambiro ili bachikwa bakwa mirelia igoro yoko igwano kwa begetwe egati ya serikali na county government ya Nairobi mwancho muligerali bosi weke gambiro kyo omongwano yo mokoro kumuske Justice Bahati wa Munye nikobona chikire abo banyara kwa bakwana na makaratasi bwochia ase kebambiro nabo igoko nyara kwa bakomoa omotenelio monene bwilichiku wense okurunga Dori Kasodor igo mwancho muligerali naboro chenga okoigwano ko weikigo bosi weke gambiro na raligereri yabo Dayano mugano no legaiga orase page ya Kianda na ndentu ayo bwatasa maiya asaba jumbe baikaransteli tukoli gora bata itekonyole birengerelio na namono bakarua birengereli byabo ngakibachi kwa bakora bakoligerelio mtandao kuro ku TikTok I guess to bantu bagotebanga tap follow me na barayi bagoteba ngutumia bali TikTok barumgote bali tap litukolinde Diana nari kuligerelia abarayi bale active as chiabis chinse chiri chinde buna America mate America nebugate secretary state secretary general okuruku Marco Rubio na rwitoro botigete bonekera na tate koroligia ndorore nga kingoro tumeka sa maye gerendore nga kiuru tumeka nkanyora activity teyase asa kogenda nkiakora kachingaligerelia abarayi bale serikali yense ya America kanyora tokonyora bago post bintu binge sana nkaruwa ronga genda ngaligerelia page yo murayi yense o Faransa Macron nere nganyora tokonyora activity nkairana ase page chi abarayi bense ya Kenya nkanyora mugano nororo muya nabotocha koyokora nkanyora kochakira umu MCA gutira paka omurayi yense chipeji chiabo chire active very active onya baenda matanga esimi baenanire umurayi bwekole very active na ande erase umutandao no murayi yogoru Donald Trump na achitaka spake platform yaye kurunga reel ninyebugate koko etebinde with the time keraliria rasere tigukurwa X yale kwa Twitter kerasi kiritu ya account ya lenko murayi yense litangani yakerale go communicate yale kerale go kwana igoro ye police yense igale go ikwanira Twitter baacha bakamusiekera nero bweka nkora sabara ibali bwatamalie tabakora asense mu mtandao lakini Kenya gaiga no na sama tango kore igwo murayi yatenga kurambekere simu yanali mubwate link mongerali lakini naro chinonye lakini mbia gote batigante betu naro chino no murayi bense na bwate freedom lero ga kubwate simu gote ba wa Kenya Ikontu bwate na freedom boro tutete chikoligerali nganga kibachi kwa bago kwanera igoro ye proposal ya TikTok mwancho muligerali torenga emitandao yabere mebe gose nembu yabantu yabere bo mwancho muligerali nabo kuru birengerali byago ototebinga kioroche parliament ige yabarere okay mwancho muligerali yasegeti ebintu biri parliament gose bunge yanyari ko bage gukwana igoro yo mutandao yo nigo yatabirenga nige chikobage koligerali ngo mutandao yo nyare ko bago kubikirwe ibintu bikoye kanya liya kabere bagoteba ngamba chiko bagokora kira chinga kikoranga abantu bali baraso mutandao nyara ko bagotumeka asenchire ndonge igas bagoteba omu waziri bwobolende bwaime no liole sensemeli ya ICT niko bachiko bakubwatira na koranga machikalia yokolenda asenseme mtandao ikiraniwe nabo igango chiko bali bagokwana mangana manki gore ya data protection igora bogo nyara ko bagokoligerali manyete njuzi ge serikali yali kira Google yatagete konyora
access yaba Kenya babegete content chirusi goro Google kabakani Ngwanchi kunyara kurusu akili kichwani chanara tigairabu tigatora igubabu ngia kwanete kurua se bunge igoro kera sogete iskona gukwanere igoro yokubwatirana wekatie county ya Nairobi na wigo mwanchu muligeli ne serikali yenene. That saw the head of state and the governor of Nairobi sign what was dubbed a cooperation agreement, ostensibly to cover some critical areas in the functions of the county government. As you are aware, Article 96 of the Constitution places the responsibility of defending counties and their governments on the Senate, in which I serve. Why he has just suddenly become aware of the Urban Areas and Cities Act less than 18 months to the 2027 elections. From the onset, I wish to state that my office was neither involved nor consulted before this decision was taken. Indeed, the so-called cooperation agreement itself acknowledges that no public participation was conducted prior to the signing yesterday, a violation of the Constitution that is too egregious to ignore. To then provide in the same agreement that it would be subjected to public participation after the fact is not only disrespectful to the people of Nairobi, but the clearest indication that it is anything but what we are being told it is. What's worse, the agreement is meant to take effect within 14 days and in pending bills and vowing to never engage in similar misadventure. I wish to remind Governor Sakai that the Senate in fact directed that those NMS pending bills were the responsibility of State House, from where he was speaking yesterday, since the accounting officer for NMS was the comptroller. He should have used the opportunity yesterday to remind the president that thousands of contractors and workers are still owed money by State House and their livelihoods remain in peril as Ruto continues to ignore them. On-source revenue is collected at Interior Office. I have all that. There was a recommendation that the governor ought to have been prosecuted. He's being protected by the higher powers. And Nairobi can run itself. Nairobi is not that incompetent. It is a shame that the governor says that he's a governor by birth, yet destroying the same very place that he was born in, leaving it a worse place than he found it. Barai kuruase county ya Nairobi bunabarule birengera byabo nande oise kuligera babu wino nabwo atekirenga byo kuligya obugabana se county ya Nairobi Diana kwegulere ndeko mu cyaro mu rubili yo mwanchu muligera lyo meta se county ya Nairobi egesa amini ensoko mwanchu muligera no tobere taiga na intu no tora abo batatebinga ki aiga sibuga achete abande bakire bagakire ibisabi yabo gaiga Nairobi bantu baitumba gachete mechi yabo gaiga ngakioroche service yo kwaigwa ne county government ya Nairobi. Mwanjito murigiria tugocha se gazeti ya The Nation page ya 5 no page 6 ni okwanere goro yaba Kenya abutoka tebigwanga nigo bale libweyemo babetere recruited gocha senseria ya Russia abange babo tokomanyigwa mwanjito murigire wikaboniga asigati ya bali bachetoro tokomanyigwa emebaro ya bali banyandi bagusiria magimabo tokomanyigwa nga bali barasinya gitali nigo bale 39 abarasinya gitali mwa kwikira boniga na bali babwate chingoma chintindi nigo bale 25 na batatu tokomanyigwa boigo bali batamanyikaini asibale nigo bale 35 mwanjito murigiria na bande tibamanyiringa ibale kwikira boniga negati ya bali bamanyiwe asibono bagukwanira igoro ya agents abantu bali abako babakubwatoka aba Kenya ngane merimo ya isko bago chigokora tokumanyigwa ngani go bagwitira mono ase chinsemo cyomo bago Uganda, DRC, Democratic Republic of Congo na bago South Africa banyara bagwitaga gubakirana chinsemo chiria cha Russia kolende twarorire no ina semitandao chifamili chinyinge chigoteba oyo mwabosirire abande batebo mwanchito moligeria nga oyo mintoto to maitinto kwane tenere lakini bono igaseti ya The Nation rero nigo kwanere igoro yo montoyo mobweka munyanyimbo yomo babateba ngani garwita chinsemo ya Kenya akagenda gari akaba training akagaswa training ase wiki sato kerakora kawe bunduki agatebwa ngabono inwe motwe tokumanyigwa ngaba Kenya aba erwe yamoni gwa bakoba motwe ekero kisegi kiro mwanchito murigira tokumanyigwa nga noyo mobweka beire kagokora egasia ena koirana kolende oyo moboigo nale detained ase ekigambero kya gali mwanchito murigira kusechera ya gali
asitokumanyigwa bono ense ya Kenya nigo yabolirie embassy ya Kenya ne ya Russia kweneke buna kurigereria bale aba Kenya bukera bakogenda sinsemo chisco bamanyanga ibago cyabanyara bagokonya amagimabo bayigo babolirie bitibi echindege tugochaka na Jomo Kenyatta International Airport kurigereria kero abantu balia bali recruited bakogenda sinsemo chya Russia banyara bakobakonya kuri no mwachito murigina bwo somera so bagaroro buna ba Kenya bagendete ko enda sinsemo chya tukumanyigwanga gochakiro mutienyoyo okabero mwachito murigina ba Kenya beri kiri kogenda asichinsemo chiri na bali bagendete kurwanira amagima yabali yabo bagendete kurwana sinsemo chiri ya Russia nigo bari 53 na kianda 89 mwanjito murigeria kona bwo somera so bwagale orole na bagukwanira sega city yebo nigo bagukwanira abanyanyimbo kweswania asobo begwa bagotebanga asichi county sato egaige county ya Kisumu Kericho ende tibaraye kwaniro mwanjito murigeria bagotebanga abanyanyimbo batogete asobo ibi bagoteba abande mbabete bagwitwa gaiga bagokwanira igoro ya abamanyanyimbo bane babete bagoitwa abantu bane babete bagoitwa manyanyimbo yo mekibande kya kigatoka tukomanyigwa ngo manyanyimbo yo niko konya gwitiroire emilioni yemo na nukta yemo kurwa sebengi ya KCB Bank korende ekera babegwa bali bachikoitwa mwanjito murigerie kibande kyae kigatoka ase ababegwabo bono nigo baboligwe kwene kebuna kokora bare obunengi bamanyenga nenki gekwirira abanyanyimbo libagalyo kolenda abantu nande nabu bagusalie ibintu bwachito murigeria nabo gwesomero mugano inago tetiri tukurigoro norasi gazeti ya The Daily Nation ngaigo mwachito murigeria page ya 5 na kabere go kwanere igoro yobusalia bokoenekiwa n'abanyanyimbo kolende gaiganguro cy'abanyanyimbo nigo bakwegera bagotebanga nebintu bire fake bagotebanga tari barabu n'abantu bakwire ibande byabo banyara bakurusti photocopy bose baba bagoskani bakobitumia senchirembe mwachito murigeria nara ikurasi gazeti ya The Nation page ya 5 na kabere yokwanira abanyanyimbo onchu murigereri nabo konyara kobago wesomera litukulie goro ekiombekelige korumwa kura gose kera mwanchu murigereri bono nigo yacholire aba director babane gaiga nindoche gaiga Jackson Magondu niga choluka bo director general asense million denere kiombekelia Kenya National Highways ya mocholete umungwano gurugunga Luka Kimeli naroche igoro mwanchu murigereri asomtanda abangi bakuru birengereri byabo nabo konyara kobago somera gabo aba Kenya bono wetanie nusu million chi video cyabo nigo chikoba chikurusigwa somtanda olio TikTok no etwayo kwana asbaga tebanga nigo cyanyara ko bachikorolekana gwetania machikali abekire nabo wesomera na kumanyanga ningi keli keroro Diana Senseme yo CPG ya 5 batebanga boniga ense ya Kenya nigo yanyolire amaliogo alibata jijab 21,000 gose elibwe merongebere ne yemo ayo chikobaga otumeka umonchu murigereri gokonya gokonya kurwania ebinyinyi by'enyamoreo nabo gokonya gotasambasa gose koyana na uburuire bw'enyamoreo mwanchu murigereri kwaro chigora sama yabuna umo director olioteneto uburualia ukurukunga Patrick Amoth anyarite koba gako base egetikie echindege ekera ense ya Kenya yaletretwe jijabu echumwanchu murigose chidosi echu chikoba chigokonya ekiombekyo kuchikoba kurwania uburure bw'enyamoreo bona bo kubitirwe sindani echinde chikurunga prep chirigose no chimanyete bago tebanga libagalyo kwa guchintetere bono go chikoba kubitwe sindani mwanchu murigereri asbago tebe sindani ye kurunga Lena Capivar timelieteli nintebike batia chanko nyanga kiriko somneli yobonyagitali na ndera babwene to ligenchero lidikira abo kubekere screen Lena Capivar libatabanga libagalyo kwa gwachintetere chiri chia prep niwo chikoba kwa gwesindani eyo okobaga kubetwa aso mwaka kabere aba Kenya bachi bayebetu sana bayebetu sana mate chintetere nchiro Diana monta kwa unabona basubati nabasacha bagokora bikoro kweyoni tali musubati bweko kweyoni umanyete nona basacha bagonya orankweyoni bali nsebu na yabeire bono batebirenga chintetere ekyo n'ekisindani ekyo bono nchikara omuntu akogenda onyobetu January kago ikumutinyo sitanandoira nere sindani sikawo urwanya gento kende tutamanye tinge sindani yako betwa vulnerability percentage ngakingana sebali babwata mangane oburuali ntocho toligyo munyagitali gaigato tebi
iguru ya aliagende tigona bugwe somera asebeji ya yo ya gatano gatatu onyariko bagukumanya kiombe kelia gikurunga LSK bono nigo kibwata barwaneri batatu babwaterie tabakorigyo borai bochikaba bakorunga barai be kiombe kya LSK elietelirigi ya segesongo mu president yo LSK Peter Wanyama no arega igabekire Charles Kanjama nabo igo mwancho muligeli mwaura kabata abana bachikaba bakorwanira egati yabo ibintu bachikaba bakolingoli gune binge bagatebanga nigo babere bago nchukana na sense bago kwana naba wakili ili banyara kwa bako ba chikure cyabo Wato mugano ndentarago tebyo muga koyo muruse tiwa senya gitali ya Karen Hospital aseba tebe bili ya yakinire gwika milioni 27 million mugako yubuye myaka 53 years nigo konye abere gako tangwa senya gitali ya Karen segwetani gakyo mwaka yo mu mwancho muligirili na namona asibakali goteba nigo bona arachikoba gakurusi gugabu na koirwa senya gitali ende kolendo mugako yo tali ngaruse tigutu ego bachiete bosi weke gambero sibono enyagitali ya Karen yanyare ko bagekurwa basemya gochia saba nyane banyare ko bakumuira enyagitali eli baranyare ko bagwakanira ebili yaye bosiba muirenka eli banyare ko bakumurenderoro yamate yabo nigo yachikirwe enyare ko bagekumurusioro eli bachake koligie gento gekuru kwanganga kibago kole bili 27 million nichi west nyingi sana nichi nyingi gusingo twara 100,000 tutarakane bili ya nyagitali ya tusinya kurusio mubere nyagitali bose twasinya kurusio mu rwairoro Manchito muligira se gazeti ya The Nation page 12 nikigukwana rigoro y'umurakera ore cyensemo cya Cliffy account yo Manchito muligira cyensemo cya Bamba haiganirwa babwegete bica yabasubati bagochikuya macho Manchito muligira sibagote babuna nigo bona bagotara ase etarenne bagote bwanga 10 kilometers bachigikira mache bono nigo bagusaba bokonyi kurwa serikali enyare gikubaikirania amachayo Manchito muligira tokotebwa nga netaro entambe bono nigo bachandika tasinsemecho nigo bakorokia buna banyari baguchandika konyora no yene ndagira buna borokiwa bakwenda sikuru bagoteba nga yabeire akongu nabo gwesomera sobwa garu Manchito muligira orebuna nonye netugo yabo echandegete abande cyakure weterase okobora kwendagira na mache Korento go cha gazeti ya The Nation pego Manchito muligira page ya gatano na gatatu nige gukwanera igoro yeryoga lyabana likorwa vitamini A bagote basemeti nyebere nige ryogelyo ryabo lirasinya gitari nane nigo ligo konya gokinya gusego boost immunity yabana bono nigo bakobolia eserikali nere nyarige kubwatuka eryogelyo cyasinya gitari libakobwatuka cyasinonye nese ebinyoro eryaba abana banyare bakolinda emebere yabo guse afya bagoteba igaiga nabanyagitari bakwerera gaigo Manchito muligira n'abantu babiri bakwenda sikinyagitari bakoligiye ryogeri kolene bakolinyora bagoteba nga ekero ryogeri tayo abana bange nigo bakonyole infection asemebere yabo basinyo kwerwanira yona bogwe somera sobwagare se page ya gatano na gatatu nabo ige page ya gatano na kabere nige gukwanera igoro yo mugavano mukoro bwe county ya Kiambu Ferdinand Waititu bono batebanga bono nigagochia kurwa ase echera batebanga bera semetienye 5 nomo 5 nebero Manchito muligeria kolende yengwetirano bukurumi babetebo kwenekigwa ase county yasto kumanyigwa ningo ali kubeka kibese cyamagenderero ase binto ebyaho tukumanyigwa nga nigo bona gochia ko bwatokwa ase baili cash baili ya 20 million kolende egatiya bagokwanira no bokumebu nabo abete bogokorwekero bunengi bwari kwenekigwa bagokwanira gore kibese cyabete kigosira chingaki cyo gukora amagendero yobwagaci nabo gosomera sobwagare aseti ya The Nation page ya gatano na kabere alialese gazeti nabona twagotebirero nigo tutagete kogenda asobwango gekogera bageni baitongo chabarase studio andamana buna nagate bintu bwate oyo kuliye kirogo kyobo women rep ase county ya Nairobi omoske mora John oyo ase kiamagia DCP
ndigo tochikoba tugotwara enkwana yokurigereria ng'ang'a kitokonyara koba tokora ng'a banyorire omorwanireri bwochikorigia ekirogo ky'oborai bwense ntotwara omowakili Victor Swanya nigakorwa sesemo ya Kitutu Masaba nabo igo nigare omokonyo munyakirogo bw'ekiama kia Wiper Patriotic Front omwancho omorigereri ekeminane kiabo tochikoba tugotwara semambi yabono gongo kwarigani toritogotebi ng'ekera abageni baito baikirega igatogoikaransa naye nabo kurwa ebirengereri biao na chinga kichinde ntokoigorera naye simyo nyare koba gokwana igo yariganie onyare koba gokorora ng'a ki opposition ego chikoba gegotumeka obo science gose bachikoba goikaransa ase boardroom barore ng'a kibakonyara koba bagochora uri chikoba gakwirukia ebendera ye ekiama gose obomo bwa elia ikurukunga obomo bwa United Opposition mwancho murigererie aiga ase egazeti ya The Standard semo ejisemi nigo bono bagoteba ng'a nigo batagete gochikoba bakorenta amaigerio ayo achikoba gagokonya abana gotwara egento ikurukunga bakonyara koba bakwirwanira self defense nabo igo mwancho murigererie bachikoba bagoegerigwa ng'a kibakonyara koba embu yabe gokina nabo igo banyara koba bagokonywa komanyanga kibakonyara koba bakwimanyanga n'abakenya bale ningo bwate biliye nigo akuruko mubungo Suba South yomusike Karoli Omondi uyo nyara koba gakogenda busiongo igwada yano batebu ng'abugulio morese bagi yaye nagagega bana ngochikoba bale bakwegeriwe ntegurunga self defense oyo matebya mangana ayu agurunga monyonge kebati nagaiga Karoli Omondi lero tebire ng'a abana nigo wente kwegeriwa self defense egere abana bamba sako bafanaribu Diana kwegura self defense Prende kebati birengereri bya entama nyanga self defense ya mine tine radio usinenga majito murigereria nabo igo nabo togotebanga gwikorere ndaka gitena ba mitigo kurinde uyo mito Innocent twabire to kwanira umurobiro CBE twabire to gukwanira okuboro kw'ebitabu okuboro webirasi okuborwa ewechi laboratories aigasigazeti ya Teri Nation bono nigo principles yambaro ke principles y'abarimu abanene b'ekisukuru batebire ng'aborokiwa bali ba grade 10 tibanya tibaguchana bese awaine siringi mbale batarwete next week next week bale half term aigabono nigo abiboli abange babwato bwoba ng'abuna bagochikoirana mbali gochikoirana nande skuru batabwati kibese batabwati fees eri kyara batebigo banyare bagokilia abalimu bali abanene batebire mbabwate amagani yabo babwate areas baganiri gokiria aiganigo bagokwanira board of management bagokwanira systema ebintu biri skuru ganiri ko wakana security guards neye maiga yomurai wense ya Kenya gotemanga bagende nonye batabwati besa igando kibarigete kibasi kiganirwa kanwa kiribu emeronge 52 ase aborokiwa balia barasi skuru kire boarding na bali day school ngabagwanakana kirwe emeronge 4 emeronge 5 40,535 kuri manjito murigiria kwa iguringa bono abarimu abanene batebire nabarumba bwate ibintu baganirwa kana simeti binego chikoba mweli abana kira bakoirana gochia se skuru nigo batebigo banyara ko bakogenda na kiriye gotebekana ng'a school fee service nesumbwete bande mbachete ne slippers abande bakagenda ne chianga igonto chetoligerelie bali kibaitomba be bakobwate Vinicius Junior nigaro mugosoli bwi club kia Real Madrid nigateba ng'a bali banyara ko bagotumeka enchirelie kurukunga yoko checherelia omogosoli kubwatekana nelisangulia ye oyo oromo Brazil kolendo bwate lisanguli mwamu mwancho moligereli ekrabare bakogosoli ekeminano kiengo yogia Champions League yabo egose league ya Buraya ekrabare ko bakogosoli ne timu ekuruku Benfica eyure chinse chiapo erese ya Portugal omocho Lisbon ekranyo setiego liye yabete yobubuini gara metuno mogosoli bwe timu ya Benfica mwancho muligeli asanya tukobaga komotebinga ayenege kondo mwancho muligeli mogosoli muramete nigakurunga Berestiani ase mwancho muligeli anya tukobaga komotebinga Vinicius ayenege kondo nigobona iraniro mwancho muligeli asakale kobaga gotebanga bali bagutumeka amatusi korama abantu kubwatekana nelisangulia bwo senchera bakororekana abuna abantabo nande nabantu bataganiriye ase ense yabono naroche omurai otenete kiombekeli kia UEFA naruwe torobotirwaye
nabo igo omurai otenete ekiombegeria FIFA na barumbaruete ebirengereri byabo igoro yegekorwa ekyo anamono maiga yegosoria saba gosoria bangi bagaligo babakoramwa kubwatekana nilisanguria bakira bali kogosori Diana bali kubikira liruse batebanga nenchire yamo yokokore campaign yogotebanga Black Lives Matter bantunguramana bali nchira bakorolekana abande baramwese nchoro moreu bande baramwese nchoro monetumono chena ikeira Diana tagete kuira na se katuni yane tarache se katuni ndaitente bi umuri mugaro nori gaiga se gazete ya The Daily Nation page ya kabene page ya gatatu manchito muri ningo gukwanira igoro yomo na chebi na Martha Koome nabaigekera aligetumo gano igoro yogo konyo maskera ila Molodinga kwene kiabuna tariko genda detention ero goswa aiga nigagote babuna Ido Dinga oyoro moryo era ila Molodinga nyagusira wekira boniga amwanchito murigeria gati bagokwanira se gazeti yeye nebiri byabete bigokorekana emdoche na matuka maiga bagokwanira bakorera byonsi buna beteka gusibwa buna tatu mwaba beteka gusibwa na buna bakine to manchito murigeria no mugano ligete na Martha Koome ogotebenga cutting courage nabo gwesomera asobwa galindo cyumugano uyo no muyoro manchito murigeria kolende ontiganga nchiri Innocent agende aseka tun tigaso aseka tune ase mwanchu murigeria bono iga ase gazeti ya The Standard page 12 nebwate katuni yaye kagerete kwabekerwa asembeo na kebati onyarakoba okumanyanga ningi kero kebati lero gobege katuni gokonyora ya nyori utilise screen aiga ne chinkanda chibugo iri mwanchu murigeria aiga nindo cha ya milikirenga Kindiki yende ere ekoroku buro dinga asibali mo gwaka chinkanda no manyete kero montabekire nobody knows it but him libaga bagateba umanyete bana bagateba chimioro knows onde tayo obegete mioro ningoyo bwacho murigereli nabo kunyara ko bagokorora chinkande chyo oburo dinga na kwane nkwana hatuwezi kaa bila power Jera kole irabwe sesebe ye katuniane. Manchito murigeria katuniane na inchega itumo direct to ko bikire gago niyo kwanira nga these tactics for once used on us. Na abantu batubanga we want use those tactics. Kagete bagaiga no barochinga Innocent barabia. Litangani on us. These tactics were once used on us. Bono us ye nata tekoligere litima tiko senintwe nga chinchi atumegete setole. Setole. Aiga nabateneli bali batene tobulendi. Bosia bwese bale ekebule ngebekerere mesa kibwa tamagwa. Nataka kote aba US lekinara us. Aya, ochemuina. E timu yabo Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i na yo dere tali gotara tabu ati crowd. Irigate gashago agotara dek. Abegete gutwa. Neo mongwaro yo monara ukabegete ko biyegete ko tonya. Ise kweligeli buya chika kichidora baseko bwade subuli. Agoteba we once used those tactics. Agotebinga tuwe chinga kichinde chia edete tuatumigete chi tactic echi. Igo ibine bintu tumanyete tali bintu bigeni. Bono mwancho muligere nabo komanya bata akili kichwani. Ntoroche bali bakwamiriye serikali batebire mbabe bakogenda kirengaki ase chiabisi chia umuteneli bw'abanyanyimbo Douglas Kanja mu Inspector General. Wikirabu mwancho muligere lichetre chiteke 43 tete kwa ndo mutimo kegera tumanya bageni baitonga ibale twagotebire ro togo chaka mapema genkyo tuikaranse n'abageni yegera tukwane asenchire bikirano. Eye Nensoko TV Uboroso bumugusi Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na kutogia omonene wetira amatera mansu ibibungo nabago amarandia imega taseni Nensoko TV tuchikumirana kera ritwo ya Jumapili
jakira chinsa 12 cha mambia wika chinsa inye zinyare komotogio monguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imigeta seni Yen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Omwancho muri Yen Soko TV igeta seni Yen Soko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyare ko baka wateka atabwati gwanchiro monda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto Kenanya go koreta mangana ya maji yako ritukira Jumatatu mpaka ritukira Jumapili. Jeni Gongoro Perpetual Machin na Nyora Netrobin Yen Soko TV Oboroso Bomogusi. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Ebago tebango yogose komo elio nero gose kabuya. Maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Yen Soko TV. Boni go yakirenga kingo koleta nganya sai. Nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia. Murobili nigonda olete amuna basomba banya sai. Abu astra ko batukuigira lingana sobwagale. Nantalia yuka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale kuba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusya electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boyigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya
ninchuwenyo spare part chie chinguru Songosia Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega tuline sabyo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamera gose twakirisi miese namba 0784884484 Songosia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabune mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibona onge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikeranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga gose kogwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliyo chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga ya rumba naboigo ntokwe babasai ababakulwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM Omukubyo neritko abayigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana naye kera ritko ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Mungu amefanya, sio mimi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagire Soko TV twachire guturigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika Eriko kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na Mbeya Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bwomugusi yegoro yeito imeye Soko Soko yegoro yeito imeye Soko Soko kibengia ya kirengu manga bunaleo Eye ne Soko TV oboroso bwomugusi
Diana tuiranire nande abageni baito they are almost here. Mate Nairobi ebunere iga wate abanga mambingwa nyore mechando yago kebatio chira buguretie amasakara abateba Innocent Tegarara ijembwa toroboti rwo semidayana gakia komenyo muchuyo Nairobi boro timu ya security monte bika kebatia go Diana tare de chinsara abananjiro abosemie bwa kibati kubuguri chinsara ndoshi nabo borankonye tawo kubuguri chinsara bawo go ibera chinsara Awango wabeta nero. Okay. Wachumurigilia tigadararigili bali baraso mtandao bagende baito bagoche semambia bono tete uko bolinga bosio bwa etaro yo muske Fred Matiang'i search kwa baga koleta barayi bali balese egento giliye kuruga sesemeli ku United Opposition bonde gentungire yote abunga mbatakere kogende Concliffe baikaranse bakwanire nga kibakonyora umurwanire yobo bukuliye kirugo cy'uburayi bwense na senkwana yabono mambia ensemonere goteba nga baikaranse baligere baigwane kuruwa se boardroom ngikeliye chikobage kolekana ngikeli batagete gutumeka baligereliye umubaro bw'abantu buna asokorwa ayegesa gukia abantu mbalenga kibwate bantu balengora agechie ngikelikira akolekane na kibachi kwa bagakora abande bali bagateba nga togenda tunengi tutumeke nchira yobo science tumanyanga nkibirengera libya abantu bire elitonyale ko batogo ikaransa tubwate gento ikurunga statistics gose figures butambe kera siasa yakolekana n'ibinte bingi bigotumekana bukuru birengera libya abageni baitekera tubaganya tese mambia bono ase namba itere 0788666663 enere nambo kunyara ko bagotwakira ase gochaga igase studio se mambia bono ototebinga bakera bakwanda go ikaransa nga kibara akole ngocha bale chinsemo chiagusi bali bali ase United Opposition imaitenga bali ase ensemo yagusi iratoke batabwa tibirengera libya basensemo ya United Opposition bale sensemeli serikali gose bale sensemeli yo muraibwense na bagateba na barabunganga kibaru cha senseme yo opposition yo mwali mbaikaranse baigwane ekina kibara totebya semambia bono Diana nero kubwata chisimi gona bagototebi kulende kera Diana ngokwanira igoni ndo chega igambale bako na gokwana senseme yo mtandao bwakire Innocent na Diana biyamono oyagurukweri kinyanga ubarenabasi ere okwaniri Diana otebirenga Diana tigandara kwana naye Diana wantebiri simi kwa yero lira naboko na kweyaliga niko yebwata kulende semambia bona bagototebinga etali nga kyoyiroche no moelyo nga ki United Opposition iranyale koba yakonyora umurwanire yobo twaroche nga kya Mukalonzo ukubugolie file ya yo chiko defend ngiye kwa rabe deputy president Era nsoko bwakire bagire bya ngoto kwana koma oyubita mwae kuna gola yega ndara kwa polisi ne ngoja bali busi si mata da ba ni gonna kimati ngata na redo polisi ni aibusi abana bakwa na baro sense moyo ga jala according to inje na ro de nga abone da babu rikiro monto ba yusi sa asara monto ba to bale ka bwana ya gre de ko de kyare de ga she ko musana ya gra ba ba ita na ba mana du je se moye ndo wete bia na ngito nyoro mano ito na ba na TV ba igwana ana karonso ana na lakini ndo ma be TV de ba igwana mangana yina bia sana to ba gani ba ike kusi. Okay, asante sana sebirengera bya ko igura tabangana bagane tibaike asenseme ya gusia semambia bono mwancho muligeri asobwa ngo tokoboliga iraba bono bachire baikaransira alisto goteba ase basoire hall umwara chango kwanda bale ngakibachi kwa babako bagenga ke mwenye gosira Raila Amolo Odinga ale goteba nga tutaracha goteba ngokulia amase ngokulia mani tutarateba ngochikoire kuligete litanga nituraita United Opposition yatakire gutwara ebikaro byabo byo guchaka kuligerelie sabali yo chikochora ulio chikobaga kwirukia bendera ase nyumba ya moyobora liantwaro rumuske madakaruwa gotebanga igire buwanga ke nandaga tebere tataiti kobo mukonyo ndebu muntu ndebwensi igakogenda ikaranso nyatako iwe ticket no ikaransa maiga support ulio ko iwe ticket mwancho muligerelie ababekira maiso no muske Steven Kalonzo Musyoka nabo igo umuske Fred Matiang'i kurwa se chikambi cyabo ibere Matiang'i otebirenga ntubasa kogenda tukigupatisha tutumekobo science tororenga kitogo choro murwanire libo kuligekero cy'uburayi bwense nabo igo asese million ya kabere yo muske Kalonzo Musyoka batebire tumira nese boardroom turakuwa nenga niye so bwagari
boro lendera bogotote bibirengera bya umbire bya semambia bone namba itegere 0788666663 nabo twakire simi semambia bono ekera tuganye tabageni baito banyara kwa bago so ase studio ntubwate asemambia bono muske Victor Swanya ni garo mu wakili nabo igonto bwate umurai okoliye kirogo kyobo women rep gose koba murai wabangina se county ya Nairobi muske murai John uyo koliye kurwa ase kiama kiliya DCP karwe birengel byao Diana aya kiroje bantu baikara second cliff nje kwanza karandigeri umuswati uko nga Martha Karua mheshimiwa Martha Karua narura naenda sigita seni ekemo akabori kwa nonya ariko mu Rusiya rutabese agatebanga bwango mono lakini narondo chinga orasirire kuri ndo inche buna oyo mintate birega igasesimi nere byana ntitumanye ngaba Kenya bayensi bimanyinga ngayiba berete ngayiba ganiri ko bera bara ibaito byababeka mangana biya tumanye ngai okay abantu ngo boli bale nga kimugo nyara kaba mukoligerelia enchire yo science yo komanyanga nga kyomuntu gete akochikoba gakonyora libaga lyokoba umuraibwesi ibintu bagoteba sensemo yo science nga kigo nyara kaba gotumeka litangani mbaligerelia experience kyomuntu yo experience baligerelia police expertise nga kyomuntu yako nyara kaba gakorete birengereli biyaye nande mbaruoro baja kuligereli nga ki opinion y'abantu balisika batageto umuntu yali igo ebinte kamine byekera bakuligerelia na ibigo nyara kwa biko bekwa bago beke gente getangani baligerelie nga ki obwate abantu bawo ko bwate polling data bamaye ko baba kuligereli nga apart from this tibese chiwe go chichomo elio nga kichiwe chikoba oise kuligereli boni ga PNU part of national unity ya nyare kwa bage koira na sobwamo na kubwaterana na umoncho muligereli ne kiama kia Jubilee ine nchere ya moyo ko nyara kwa baga solidify chances chiai na baga tatebia semambia bone soko bwakire soko bwakire ya ningoto kwa nere semambia bono kia mwere iroyo tema ndo ira nego cha tukwane semambia bono igo moncho muligereli na bokuru birengereli byago tunyara kwa batoko genda sobwama sengwa ne twa chakire mnatwa echaka mapema igabageni baitu bago ikagaiga bakonyora libaga kera bakuru birengereli byabo nayo tokenga kwaranyorire asekirenga keberete togoteba nga igogoto tebia nga kioroche baikaranse baligereli batebe nga enobwate experience kwa belese siasa amatuka mange kwarachire Kalonzo Musyoka na lengese keminano gyoko ligyo buraibwense omwaka bwikiri bubere na isano na ibere 2007 kera chetede seme ya muyili tunda Fred Matiang'i first time ando chirire kiro Martha Karua nero rabeli sekinyanganyirekyo aba naro innocent nonye no omura chibina nere natebetenga ngoswali litukuri juma mbabe gitukurubikana ngarura hago tebangane na chaba join litukuri jumerio igonga nere ntonto ku warm up yale yani bago tebango chakiri gusasokera asensemelia ekororekana ekorogo United Opposition bache babamo genteke mongere ntete ntumeke analogy na namaskani sana example maite siasa nechi namba mukoligereri na maene kiro muntu boni gasago teba kira baikaranste SMS baikaransiri ega ntubwate omoske Uhuru Kenyatta oro muraibwe kiama gya Jubilee muina ega ntubwate muraibwe kiama gya DCP okoro kwa Rigathi Gachagua ngote bale ngoli gyo buraibwe nsera kini eyu ege chikoba gekweterwa seke gambiro etoke barawe ikaransire babatebiri bono nchuto bategerere ngikeli barakwana kira bayikiroro gekore ne nyumba yo munda igebwate chikura kinyingi na ndo manyete nga bataka kira bayigirese nyumba yo munda no bagwitanira bara base gwikaga ali bachaga ko ngonte mesa umunda atebe ngali oli bantambiro beriti barua soka bwakire mwancho muligereri ngaki bukwabokire naboka Yesu Kristo ngaki enseme ya mawawere mawawambu yatole na imuri uyawe soko yito asante sana ngakyo aba
chingondi chio mwana chiabokire Chiaboke bironyo muyo woke muyo nande na bero mo kaitira to mo mara ta na kyakalo mo we. Mwana era na gotebia kerembura ya tura Nairobi. Nyanguru ya momu bero etolimu ya gago chagotebi na igure bobe igore bita tebe tio murandi agore kumeli. Ono atakera masamo. Oyoro jogo mubekera kabako korugoro. Yo todo con terminar sayamo ne esta shida moja mpaka mkutana chetra mkora masamo. Oyu mpaka bwate. Oyu chwe ya tarehe 21 igotobeke tarikie yunga chitarikie 20 ne yamo atoka masamo. Tuakorire boigo na Diana nera tare ne jinsa re tauni e. Como Amura kwa bwate sirio monto mino gorgu monyonge kai igure buya. Togenda so mjadala. Kalau cina terang yore au mare gorianga gora agenda le ngonye kuji mai ga ngonye kuji se ko mai ga ti fare me ase ngira mase kanisa endo ko arandia ko arandi bunandi nagenda okay no murandi ngogenda ari ngototebia ari nginga kiago tare pulpit nga kibago kwana ba motebinga murandi nonye gwatobeka samacha makenunu kunobo nyansio bo ya kanando murandi ototebi konye goikire bonandi ototebi nga kia banandi bagoteba kekoera konye nalia chakire ototebi murandi ukwanire chwe chwe era na igure bagoteba nga tare 21 agende gusinga ndocho murandi iranire soko bwakire nando murandi ko iranire bokirete talia role ngenga kikwabogire na bogire kamati nga kyogendrede biande kamati mangeti na Diana no ara umbo tembia mole mbia tole kamati ono watinje ngo kumia go kumeti nande oikan kumina ti omanyete no tenena koromoke na boko e ufurito miyao na yote neno bakabwao obueru engori na ende bono ngo koboria ate toro to guchesa umupira bwa maguru ngayayo koruo chake guchesere kobeka kigori no koboko ngonyonse irio koboko gose kigori ati na kitoka ndende konyonsi kunganto kwana okay kwana umupira to waka ntuno yo bwa maguru abantu bade batige gwaka oyo service bona yanya toro yo bwa maguru ayo ako yo bwa service kogosereria abande yasaye unale moyo bona umugaka lende papa nakwa ukamana goteba ndetayo bona urako tiesele naye bona umanyete gukwana lakini kweba ngabo botienera bali bakobegeta weso ikaranste ne birole byao okay ero ninje ngale bamura bona tenge nchoro mu bushi goika nayo tomanyeti na igure Margaret jira bonga ndata na kotema sana ku understand onya kwanyugure ebyame birende byo mugako bintu byabaire bibere PNU na Jubilee PNU na Jubilee akibale bwanja emese elionye baikaranse telirigoro bakwana lingana limwamu goserira bulira abokyo mwana ingo okay asante ekyagaro oyo to gochesera ebintu byayo bibere bitato ndiaho retio mokenyo yo mulire tikorwa akamoseria tenenyera okay asante sana biamono kwigure kamati buna yakwanire era bakago ikero ora personify ora gotebinga innocent bunureiga aino mugusi ogenda busio oretegentata na denche na tebaga kimagire tegara wa gesi mijengo bakeafu agora bago ntumeka buno mufano lishabikirito lire kurwa sesemo ye samba asembambia bono nabo gutwakire simigo chaga igase studio toganye tabagani baitu buna twatebo muchio Nairobi chinga kichinde bwo atamange sana Diana nabo chiko bago walgiringa goikachinsa gete na ikirega kwanyoranga kwairanire magega twikirane tichinse chio elitonyara kabatoko genda busio mwanchu muligereri ntagete tororenga akitogo kora Diana mugeni toyo muikire
tagetente bikibati agenda aramuklia kurwa seseme ya parking kibati yando clear mugeni tukurwa seseme ya parking abana bagangotebia sembeo egera togendre kora manyanga ngakia konyara ka bakonyora sa kubike gari ya yesemambia bone soko bwakire wakire biyake yelio girie TV ngakikwabukire ngaki pipeline mbiyere ndutu abukire biya nyasaye no muya na uratotebye biya mogo tubwata pipeline Lirimoko gende kiumbe moko lirimoko gende kiumbe kera mwaringire lisakara mwate abachinamba moko likoyo gochora namba 1 kwanje bali bagochora namba yo mwaringo gechigwari gozengo charo wanjirana okay otebe kiumbe kina bako gendera asante sana biya mono kurwa seseme ya pipeline soko bwakire Barnabas Kebaso akikwa bukire bwakire biya ya soire bono asante sana ngaki dohaire ubunobo kendo bako ire suntekere okay okay Igo yako gecha Engende ne chinguru bate abano komento bonyamasi Okay, bono ekera bachi goikaransa batagete ba determining ngo bugolie bendera yo kabo murwaneli bwo kulige kero kyo burayi bwense kera tuganyeta abarayi baitu barwe birengera libiyabo babugate chinchera batahite batumeke era batatairi ticket bachire bachorire bayigwananire no mungao kwa urende asibago chora kiro montage ndor okay asante sana mbiya mono thank you so much mbiya mono sana oyo agoro ku Barnabas actually ko ira chinga kichiaya wakesi mikurua sakuru kudoha Qatar wochaga iga Kenya na nda waka talia waka na WhatsApp yako beke airtime ukuno koro kyo gwanchabwa toko negocha sigeta senige itumbia mono na maana lakini na bwatereka besoria ne wikaranga ngona wasabiri araliakana wasabiri deni mbeo wikaraliakana mnagiri umusoribe geswali yakane teria igonga nere rinde arache Kenya gaika aratarira guse tumutarire na turamukwa na umusunto yore biya mono nindo chabange go wa ushago guka wa ushago abunawe gati abali banarorire tata tondo mutimo ko tweyariganio mugeni to oyo muikire oyo ndenere ninchirare atabanga ejam timaitinga
expressway ya Muikiriga igase omuchio Nairobi rito chake nkwana yabono mambi twatenetirera mapema to chake igotiga tondo mutimuko tumakwirana. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obulimira bwesiro yobunda bwense Kulende tali nchirende osura krobulimi obiyoke Enyoreri bagari ya bene kwa egwa megelio chisemi Nobo semia igari obulimi bwekerero Nechikolinga Asobolimi bochete skuru nobo tigi bokumerwa mate Tebone ngombe bune yengiya Vale konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyona nganya we kwama buya Beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobo tugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere boberemi nobo tugi ime Yensoko TV Oboroso Bumugusi Kera kama jakatara Gaike taoni ya jamira na rena shauri sangwe Ngaro romo ijano Umotu wate ya mabwari Muligirari Yensoko TV Oyo no moroberio Wokongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au Turabe tukumira na kira litukulie iki Guchakira chinsa 11 chamogoroba wikense yemo yabutuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawe buyanda gitaseke orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa gulibaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwancho muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo bune chena kuru Mwancho muligereri elitonyare ko batoko wa omugusi ora sesemo ya nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ore ase chinse mo Childoret nera nyare ko bakoigwewa Mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali bali asa masamba na chinse mo chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro mugusi anyare ko baga koigwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko baga koigwegwa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni ya Soko TV no gotochi ko batoko kora eke korugeito tunyare ko batoko gekora asenjera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tunyara kwa batogo koraleria okorali kwa nyagosira asenjira ebwenerete Nsoko TV Oboroso bw'omugusi Mrna nabali bechinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitana nye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Majia Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri Yensoko TV ntabe to koletera amangana majia buna neto wateka kurwaga iga miyoba katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ni Yensoko TV Oboroso bw'omugusi
Rumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatira Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV, oboroso bwomugusi. Mwancho murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na chikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igo kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igo toskato nyegera gende gotengera egetaseni ya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida. Mugusi omwancho murigereri niga ruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense kima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchira ya bene korwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Murigereri nande chetre chitae kameronge bere na ibere mayega yechinsa ibere semambi yabono buna nagotebia mugeni tumutangani kiro yonde nerengo na kuligia lenchira yaego chaga igase studio ejamwire Nairobi gaigara bego siekera sana semambi yabono buna nagotebetio moncho murigereri tochikoba no mwakili Victor Swanyoto na mwakili nero kurukunga Barbara Murajon niga kuligia kirogo kyobo women rep ase county ya Nairobi kolende solio nyarako baga goikase studio semambi yabono no mheshimiwa Victor Swanyanga ki mheshimiwa gendete biande happy new year ntwana korana ntwane kumirada twara kumirada twakwadeteririe kwa rwete message yawe gocha so murigereria okay yo gatebanga kwa baganeri omwako muyumya happy new year to you and happy new year to Ensoko. Asante sana. TV, yeah. Time moves very fast. It moves very fast. Gara tuare last year. Na kwalenge gatia bagani baliriri twachakirete batwete blessings. Ande mono mugusi na bagotakura amanyanga ki ogendete Nairobi. Njembiande tuwakere nyasaye mbia mono. Atoirubukima kine gente gitangani. Na ande tiga ngakere nyasaye mbia mono asokulenda amati yaitu ni musi ni nsi yaitu ya Kenya. Ndogo take for granted ngaki ngantu bukatori twasoka tugende gasi twaje back without turmoil. Yasai naro to mwagrambia mono na ndigankwa ni mwenyegiti ngesi yabita mbakwani bono mambi n'abantu baitu ba Kenya. Okay. Liri waru etaiga twachagiteri ganda liito likorugurira bu tocha twalibeka togoteba ngenga quote of the day. Litikulia rero twale goteba nga gokoro monto ko ni embuli ya yese chiro yebwatereneti umanye ngo mochando kali koro manene sana.
ngakio ko monne onye ke bwetre ndu sali buye manu chimanu ngo chachira lakini oye irire chiro ko yoni wagiri geto ye bugo iriye giri chiro oli uji konyona ero backup benefit oli okogora lakini umate oyonde ari desperate ya tagete enigo no oli uji konyogora nere nanyorere na nyoruth mining aki na emanu mbwange gocha kula to me it looks like in the desperate times requires also desperate measures. Okay. Ntobugate bosi ito ntobugate chishas chia Safaricom ngoni wikire. Nindo chekuru chigazetire igoro standard yabwate igoro ya Kenya Pipeline neko na gutangaza abantu ba invest shares oro na bintu binde. Embolie byebwatira nete tobegete jiro. Kenya na wangaini. Well, umaite innocent. See, Quranic countries not very easy. And make decisions. Chingaini. Chiwokonya inse n'abantu abanyene. Chiri very easy. Oroche okonyo kuchishare. Safaricom is not a bad thing. The bad thing is the process. Yeah, inchira, but I do chioni. Even Safaricom, even Kenya Pipeline is the same problem. It now the squeeze chinse chire developed. Serikali trinaacha ustibuati reason you run businesses. Ibiasara ibigoterwa abakori ibiasara. Okay. Igo enje Safaricom and that's what you meant. Issue is the process. Is the process. It's the process. Igo kera serikali yabekerere ibinte yaletro mjadala sana. Na role bago sangirilia ibirengereri kurwa saba Kenya mbalingase county ito ya Kisii. Igo bagusiba ito na ubagendrete kona kuligirira igomwancho muligirira semambi yabona ko igure wakili yoteba a process ekera ko irire no ene mbuli yage chiro oguchikoba go kuligire ndekiri togoteba nga no tagete koni yebwatira netie enchero ko yoni nero nkubwatiere ngakire to basa kodia umanye gwa kale dotebe nga go wataka guchikuligie chuba ye kenywegwa. Thank you. Ni chiro kuira. Nere to basa ko genda chire deos. Ngajire chibado chiaga samu irugusialia. Bali bako di chibado no bago bikaligoli. Bate balero isiriki 10. Abantu kwamba kujora bago etweka bakanda bakamusove ati kuligie sibago chikujipima baro senjire tebese jingake. Is actually the process mbia mono sana. Buna tolese county ya Nairobi uisekoli ilese gazeti ya The Standard ne gazeti ya The Daily Nation. Standard bagotebanga ninguko ngaino yonde. Igaiga tuligereti omuraibwense ntoroche omugabana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja nabo igase gazeti ya The Daily Nation yarbatebanga aba MCA bono ba beyandirire nande batayete chikoranga ngumurusi bale omugabana Sakaja abisi asekeli bagateba otletiro kubwatera noko ya ne serikali enene igoro ya whatever some functions chibe transferred. Wow. Now indabuli swali as abatagerele bono tubwate almost mwaka ni mitinyimeke chikura chakwe na ye serikali ya renge ya serikali ya Ruto na ya renge chinga kichionzi egoja koranga mbono serikali ya Sakaja iteto okonyo bono yani almost 1 year to elections ego ekibono naboge ko raise issue ngaki abantu aboli mbari genuine nyuma ndara the substance of the matter. Now again to yakabere Ligi could be very clear as a transfer of functions
kurua either serikali ya county uche serikali enene use serikali enene uche serikali ya county lichikondiro is in article 187 ego teba buya kabisa nga igo chi transfer echo injire provided for as lichiko now egento sakacha na ruto wakora nkere within the law lichiko ndi law issue nga kibako nyakora that's the issue now lichiko rigoteba buna onye go transfer chi function kurua either government nga paka otua reasons nga asiko genda nguchichire go korwa buya troch nga nguchire go korwa buya na kiego rogoreki uchi transfer uchia asa serikali yeyu ya kabere paka na indu tware chibesa chigo chiko handle igashi yu ego chiko korwa ase go transfer ikiakatato kiri very important nkelinga nonye undibweshu go transfer which is esa serikali enene serikali enke responsibility nga uriyo gutigara koba in charge ye tigara tikoba una schedule 4 egoteba meaning if that function was under the responsibility of the county government even if the national government comes in still the responsibility remains with the county government. One of those were their issues. Muraja bantu bagumye kujye koti ibintu namangarali mabo. Namangarali mabo. Murabyensa gatabatabwa at interest yo kora county ya Nairobi is basically helping yo mugabana konyora enchira ba konyora no mugabana ero tebirenga unoro muchyo monene. Yara yaturangirie se conversation asama tukali busi abande babuli igoro ya public participation bitebike yaturangirie guchi asama tukali busi yo nga county ya Nairobi patakire bayeligirili na different way kubwa county chinde. Generally Nairobi is a big county. You have 17 sub counties. Average Kenya counties you have average of 7 sub counties. Nyamira you have only 4 sub counties. Kisi county you have 9 sub counties. Nairobi is 17 sub counties. Kwanza huyu mboli no matter even chikapa ugatusi, which is a very good concept. If you look at America, you go to what 50 governors back to manage states. All right, out of what 47 governors back to manage county. That's for another day. Nairobi, you were 17 sub-counties. Ekanargo some finance, KCA. Ekatuargo kora analysis. Tokubeka Nairobi count as one of the variables. Igayargo to amachiba are outside. Yani, you can never measure it with these other counties. Because it's big in nature. Now, the question is about management and the capacity or capability or competence you only okoewa to manage Nairobi. When you do one president or to manage a country like Kenya, you can still have a governor, when you talk about governor, or to manage Nairobi. A problem in Nairobi County obo kurumi oburo obonge obuibi obure obonge naende baliba irwe chinga ko manage the level of competence near one thing near one thing so to me the issue nyuma tutara tebanga tigana Nairobi ligeriwe tigatura renga abantu bayiruribaga
And we go back to even the parties. Because the parties, Nigeria responsible, will pick a candidate, a governor candidate for a county. So the parties can decide for Nairobi County, umuntu toko a ticket must have this level of education, this level of competences. And by the way, last time, as Mio into a very competent person who would have come to run the city. Igade. Okay. Igo is more of that. Kubuanga to change it to kole we say eruku something else. That may not really help. Okay. No. Kirabatebera bo igo abantu ba Nairobi ba miseti konyora a service ekanya bagenda no mugabana olenge candidate ya kuru SSM yazimio. Innocent. Nandi Diangote from now the corporate world have been there. No more I think a company in Chile, their turnover is bigger than Kenya as a country. Chico run by a CEO, a chief executive officer. The activities, Papuate, Chitaneti Kenya as a nation. Why? Why are they succeeding with one person as a CEO? It's basically what I've told you. Leadership. Okay. Competence. Nande kero a CEO ya such a corporation akoba hired. The board or the shareholders yobuate jiratiri chikubeku. Threshold. Experience. Bon mucho was nonye ina Biblia thing mwana draja kuminyoka paka agure. Onye kugenda takuminyoka. If that process eko muntu experience, competences, know-how, knowledge, even tumbiringa bonu bukurumi, transparency, that is what makes the difference. Okay. And that's the thing, what is our problem in this country? So a problem itegera se kera liri toko nyora libaga ngoyo toko alibaga chigo pagakora. Yes. Actually wakwanere tintatiko disclose chi organization inchire embu yabo koko chora ko bano ne CEO. Yes. Lazima barakoligera yaye bwiko manyane ngakyo kwebugoliya sabantu. Liya kabere baligerelie ngakyo bwato bumanyi bole. Nande bakabaligereli continuity ye kampuni ye myakere komias twa etigeira ayenga yocha kuyeira ubabekerekere ngekyo nande bage test baralugose ngebe practical. So a Kenyan fota no erabu senje ncho toyoganye tumwakili olionde tindikora agenda subject yo chikoligia presidential candidate on the other side tigandara agenda se sensemelia ya gusibone gatubwate before our table twaroche bachakire gosoki chinkwana chirikire handset as a parliament bagateba swanya Victor no arengega iga kwanete mara gatatu ase bungeye tarareta billion ndeyo sina to make example Innocent Onyango urumo jumbe gwese mugete nere iga kwanire kabere legislation yeto ngakyo ligerete because no ere on the same line mbiya kwale degente by the way no na mangana na ata idu kwan aya mangana sakaja on transfer of functions. The greatest failure eke usime ndake weke asumo chando maneno chakire dusumo chando failure failure is not muchando because yago abantu mbaro bali moyo babonye ko riki bendo okora mbari kokora yani nga okuno kuwoko nene genge muna ada mwada ngaki mugundu nakoire tokoreke amaguru akorekiria tatebetugwe ikareto kuwa okonene kwa mwanya bantu the same parliament yetu abantu baroro. I'm very sorry to say yani onye toko kubwati a standard mbaisa inaone abantu bako ba kindergarten. I'm telling you the truth. Mbaisa inipi because wakarokora ligi the constitutional
yaite tuna ba Kenya iye ko make a statement yama whatever nga parliament will legislate nga parliament nereta machiko wona gucha kuigura egende kibento kora kwende gokorwa you see bon parliament ner for example na bone ngende twakwana neri bwende kuigura buna nyumutra transfer a function yeye gucha aria ekubeka rules ekubeka qualifications ekubeka procedures yani chiringa no tuara bukurunto weta but they don't do it ngibakora igobara obakukurwa by parliament a very marketplace is bidding ngobwate serikali ngitete tomakonye teba rejibeshinga ngoko ba imbichitero noyo modeli anyeta tomoetie ale jinga that's not the role of parliament or the role of legislation. Legislation is not going on behalf of the people abantu abange o make sure nga amachiko agwetiwa ngusiriaro bukurumi nkubwatara abantu improve the economy so much innocent ndagotebi and I'm telling you the truth nga I don't know about other parliaments, but I can say generally in most of our continent, a few countries are improving, but Kenya, like this particular parliament, ekera kwanira boigo umubunge bwensemo ya Kitutu Chache South Musk Anthony Kibagende boniga nigale aseretigu kuru bunge kumeke statement bideyi abate abanga eline auctioning center nalinga justified go sell no speaker go say mo speaker na chitini. What I would say Anthony Kibagende are very good lawyers again atini ujinga boli because of course it's important nga ekero kwa na mangana watu are evidence na inde na bumaite na inde human beings to what weakness na what the table what the facts ukukwana kabisa no bororo in a way that to pack what basically is required evidence, right? Especially at the national level, as a public level, what were some levels of evidence? Now, whether again that went to go settled by the Speaker of the National Assembly is a question of looking at the provisional chair, the nyumba, then kuruororo, aligi some loopholes, again they quote at even to umaitibigo kurwa bitabuwa justification. Okay. Kagirete goirana tole toko ntatondo mutimuko musinini wakili toko irana ntokwanere Antonio yuna gwakwanire beat na ntumaye komo paraphrase no muswati na ruruseti wekero kyo koba enomini yobo senate because the statements seem to be the same. Mwanjo muligere liga igane Soko TV numero bili Soko bwakire tole no muske Victor Swanya nabo igobona sensemo ya kabere komera ntono mogani ondegera togendere kimina ne kese mambia bona. Eye Soko TV Oboroso bumugusi ine ainumu market bwatu munso obumanyi obwoge nabo iko kugenda nebiro na Soko TV tukurya onye kubota diploma ya marketing na kugenderera amuno manyi b'imyaka 3 gucishiguru asubwa ngo tumari ukurya uri gusabe meremo gwikira kitariki 23 cy'umutinyo yo kabere bu mwaka bw'icirwa ibere ne 25 nomo wetera nwani ito ya long range communication @gmail.com Soko TV Oboroso bumuguse ebago tebango yogose komo elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete sinikia usigete Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia
umurobiri nigo ndaorete amuna basomba banyasaye abwa Australia ko batukwegera ringa nasobwagare nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tokorwa ayankira rituko rye sabato rye abandi bagotebanga Jumamosi abandi batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumurisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoretere umurubiri bweleso seseni onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye n'Ensoko TV uburoso bw'umugusi. Libono tuirani nande nyumba yaito ichwere bunaraga tebya bodo the nyumbere full set litangani ntaite kora mwali baga mwakili Mora John arago kwa ni kegusi turama yose na maite kegusi akyo yende to mwishimiwa mbiande bali ya matuko twalinga na last year
last year twarenga naye. Kira twachaga no mheshimiwa ega na mate happy new year. Happy new year. Happy new year to you. Mwaka turagota. Kwa lenga na bagusielio mwelio expressway launch yale kurugo. Yes. How was the feeling? Tiare ngembe. Bagusingo nyagocha baramu konya kumanya barobu ansubo bugambi. Okay. Okay, kwani umugusiba no matebya ningo nabera toke mbali bagenda te kuligereri bataite kumanyanga toko muigwa twamorore poster. Bagusiba minto mwanya gitinge nabakwanire mambya bono iga asamu malieta nkuru ku akili murajon gotenekero kyabangina Nairobi. Okay. Abangi no gotena kuligie kirogo gaiga wante binge kwana ya Nairobi kwa twatakire gotamakuru oro. Ngakioligeretie county yo chikora nebwata mange sana mu women rep oro boni gotebire blessings yako ba kurangerio ko bikiro ko bokoi tarandangeri bado lakini rende na tandangeri tindo chose na wate blessings yarange kyagero no nero munyene mirime ya musinyire tinde irara sekondageruri kai ngaya fail tara to kolera kende in fact ko sa tumochore miake tato ya etirendo chenge gasi akorane yo manene bwense na spokesperson yo manene bwense ega sito mochore to kore ya musinyire spokesperson manyete mwaura okorra bono nga mwaura igara ali serie tarakini rendo yo kore miremo no movement rep Nairobi. Okay. County yago ne korete amangana gaiga nonya koko na kuwoma puga lisko ise kuligeli major daily segintu ba kwane ase headlines to begete bagate abango kungaino yonde ini gazeti ya The Standard aba MCR ba Nairobi na baronga te abalenga bono tutaite kuyandira kurusio mugaba na bisi kubwatekana na kili bagate abanga no kubwatera na kulia tebete wokorange county ya Nyare kwa bagakanda bosio ngakibirengera libya ogakiroche kubwatera nango yo babwatera nite kere serikali tayari sinyire meremo iko kwimuke county ngima county ya Feriri na serikali ya Feriri otoko county oirere serikali ya Feriri tugere tinge serikali nere bwato bonyamasi nere bwate resources nere bwate kiregento bono mugaba no ligereri bwo ya ororire ngaki yaya inchengo limero bukombe ntagete bono ndete excavate ire me para burunge kore bintu iga igatie bintu biri baligereri bakoranga biragendera bichibusi serikali yo nyene excavate yo bwate yasinyira kolema igonyo umuntu osinyira kolema mwaye nanyari guchikolema bwe jirani. Okay. Deli boli kwa boli gwatigira abu bako nyaraga egasi yabasinyira abantu ababire county gasi yanyesinyire serikali gasi yanyesinyire igo kero munyene county ya Nairobi akoire gasi yachiko serikali igo toferire una abantu ba Nairobi oferire abakenya igo tatangaza ngana tageto tarali na tageto bokonyi in fact ya abantu togo blame bono egane CMC kagara chanyol okore gasi batakere okora. Okay. I think we kira bona asitwale ngeno mwakili as a legislation era twagenda yes wakili otebirega aba MCA banyoliro kokwa na twalenge kwali gatebanga ase chinse chiri kwaligereria sorogongo rwa Africa inchira tugwe conduct parliament twamanya gwa Anthony Alenge twamanya gateba nabete expelled na nene mono naga kwanete funali twali gateba chinkwa na chiaye ase talk show ye TV yemo asale gatebanga parliament ya bere chiro won so we move from there togenda bosio egere wakili nera bwatera oro won na onate wenga egento Anthony akwanete ngibwato umaile because umaide legislators igasi yabo no ku legislate amachiko akoreta abakenya iguru manage the economy of the country, manage the crime, manage yobukurumi, expand statements to constitution in a such a way that on the kende a level of transparency is high. Now the organizations chibuate income bigger. Danie egente serega egente go collect ya ekura unu monto yo ayo twadenga why kogera kwanza process yoko nyorumura yuyu
igere watertight numurayo na kumanage amachiko aro ta kumwari bagakora ubukurumi ta kumwari bagakore ibintu biri mediocre ta ko ta ikonyori baga liokole ebintu bikure ni organization backwards. But you see, Bonnie, that's not the case in our parliament. Parliament is a very a marketplace. A marketplace. Yeah, that's where we say, for example, it was the highest bidder. Million vote. Okay. For the vote. It could make a silly mistake. It replied to natural justice. Okay. You know, no way the man. You do get to go and you know the one. Are you a wakili? How do you make a statement to what evidence? You go no any process bono wa I think it we classic example no ne yokumurusia au yokabera mokonyi wo muraibwensi. Madam Mura no tagete kogenda parliament yeyu. Ngakyoye ligireti from your assessment abakenya mba asendeti bakagenda ora bagatambuka chimbago bagataka kogenda kuligirelie nkakie finance bill threshold murachiko be konye moko genda ora na bono iga aseberete parliament uno umwakili atabirega iga yabere chero nande nana mangana Anton kibagende atebete nte to tabanga iga kwanereta bange igabete sauti ya bange no into abakenya skana ototenga parliament yabere chero kerogo kwanere finance bill ya 2024 nande mwakili na bako igwana na nchega iganga kera bana bali batambugete chimbao legitimacy ya parliament ya erete agina senga ncho yebiongozi tobwate ebagenderete ko bagari illegally angolina libunge yabonetu abantu bayira no chaguzi kagera that was raping parliament ndakeroke insago ikabunga litalinga nsago ikango ikande bunga next year osakoliga lichi sauti cha ababunge first time MPs ebaba korega sianya sai elio giria bona naliri koiwe kanagari na kitutakerete fresh people asebungeli na baroba chiko gendera kole mirimo ya Nyasaye kiagera abantu tobege tororo batofeire no mwakiri atebire igore ya umweshimiwa Rigathi Gachagua oyore deputy president ya Kenya njemento bakabano nere ngo recognize une deputy president ya Kenya in your mind not in my mind nere bono umanyete no yorusetu taliga rostu wesengenja agost ne biasara bya koleka ndegari chibesha ko banjito kachiko wele kule yemo angoma nyete no ale lakini sengencho gari ne biasara birororo ikagera kagendaga ababunge batofeiri abatebere batoyirise batobekirense are we likely which ko miss out because again tondigere tingelinga nande chipati chiche wakili chitotebi mataboni yes season ye bali babo support innocent buna babe ke jezi ligire innocent kurwo mugongo banyore liba gali chikotora are we likely to miss konyora baraya baya nande now that's a very good question and by the way ukura ibuli question ye ki nkiego Nyasaye tigita aba Israeli baka make miaka 40 weeka Canaan, you know, 40 and the distance is very small. Yeah, 40 years. That's my fear. Ngaba Kenya aweri chinguru okoreyente kubende okorwa bono mbali kutumia chinguru echubia whatever reasons usenenjara nini lakini mbanya kolani anega whatever una toso wa masiasa yega ngonyuru ento okoli mistake, big mistake. Right, big mistake where nandi to kugurwa ostoko wa compromised ndo take musimamo. We have blamed civic education, but I really doubt whether civic education, because my mother, thank God she's alive. She's about 87 years old. Karongo yanda account I said,
kali musikizi ya tunyalire nto wakere wakere chikura ona matia nto wakere chikura. Now she looks enlightened. She knows. Adenga Mariogo kayo. Igente go se sa valeta sa ngiyo kora gazi. Abantu abachandegete ono, you know, this is an 87-year-old mother. All right? So it's not the issue about civic. It's, I think, the culture, a culture very desperate, where we make very bad decisions in the last minute. Okay. So, awanda worrying about Kenya, yari mwale wanja, puna mogoto tevinga, a ground to amuire is one term. For reasons, okay? Now, then of course I'm sure no what the question who will be the leaders, yeah? To make decisions, I'm a victim. Yoko Zachoro because not where this sukari, you know, so that we don't make decisions. I don't know. Whatever it was, so that to make decisions. I think in Jukwangeri sukari a quarter kilo. Was Jukwangeri reaching 50. The Rabak will go 100. Maybe next time is 200. To make a decision which is going to affect you for the next 5 years. Next 5 years. Wakili bono tigadara kore tekimina nekigie county ya Nairobi. Twarorire boni iga Nairobi iga yabere center. Sikiro gike kindu muguri gikyobo women rep. Enyige go video monta arwe muinalia cha is possible. Mo toroje gosira konyore moment yo women rep urato konya Nairobi esenye ncho defections, realignment ichigendete ko bachinyinge. Ngocha gosira tora. It takes me back to Liswali whatever abante barache kwanga gochoro omuntu esengenje t-shirt lyabeka osa koligereri. Now this takes us back to Kenyans. Banche ba make the correct decisions. Kegera defections chiro chinchiro ene period, it's that window period asa bantu bakuru chameye guchiye bande ngo tamabere ku opposition wache serikali abande ku serikali wacho opposition. Again, nale gusaba abakenya baligereri nekemo baligereri amatendo y'omuntu mwento omuntu orule totebase UDA uchire nonye Jubilee igacha Jubilee esengencho yo opportunity linga ground in Jubilee getagete yara tokana abantu baye ba lakini rende talinga igacha chenchite tabi na rolya echama yanga Rusia obeke ngao bona abakenya balwancha mbachi koligereri yange y'omuntu ya chenchiri baligereri omuntu omanyana. Okay. I think wakwanire gente kyo dinabongo kerelate yesebirengera lipiada sinini period yenere iria muntago chenchi guchia ogenda guchia ya toleta to that center twanyoranga at what point umurai abwenete kulidia abantu baya batebu naboni gatwise kuligereri twarorera barai kera bachoriru Kenya ni Zimbabwe ate feeling no tata magendero partnership etwarocheye county Nairobi twarona nababunge bagate abana cross kurwa nagenda guchimuina esenye ncho chikulia magendero. At what point utakire koira note y'abantu bawo ngabono narorire nchire ya meri guchiga iganere na location ye gakorwa wakili ase chisebo cheji bunge bono totebe buge tutu ito Masaba for example ase tubwato Muski Clive gusogende no nyanya libali Masaba onyore nabikire twi para lakini kerangororekana nkwamiriri sana serikali tindi konyore bintebi. At what point ikorati abantu baminto ngabono tiganda arari egenteke tumaja kuira na toje kuigwana. Very good question. Question yao in fact ye leading abara imba bwatu musmamu yeah usaba kwa compromised for a while baku yumba. Now I know for example, let me take you back to Raila Amolo Odinga, the late, and God rest his soul in peace. Almost all governments, okay? And in the process, we influenced quite a lot of development, which just are waiting. And by the way, I went, I saw quite a bit. It's done well in terms of national development. Chipara, Nini, Chigasi, with Norwich.
And again, the one who did well is Ongwae. Ongwae was governor Yakisi. And they partnered very well with Nauru. And there are quite a lot of development. Yes. Now let me come to your point. A problem nelia itapimbe ya serikali yanene. Egotumia chinguru cha chinene force. Nga to kora to konyora. Troje. Bono yagera ngakibonongo kora. Singing junte get TV, I think that's what Simbarat is doing. Tigatura coming on baby, what's the mavere? Yeah, I need to more correct the more side. Now, even Devi were the two sides of it. Nago Mundar no Mungain, right? Lakini mbiabo tambe kutuaru musmama innocent. I'm telling you. Ego era egente ekebe nekebe. Oya toku kana munta huja kumanya. Agitige. Izalaike kero mwana ukina. Omotu menga yaga chonde digandugeri. Hata tingo kenda. Okay, mutige. Mukinale. Ya rangri nyoko. Tin como rangri. Mukao, mujimurangri. Omwano yo oyo toku muchabita. Diamo devi not one no mnawukina yaja wita. Because I think I know how to handle him. Okay. So those so the failure to be firm, okay, you create a culture, it go to nowhere. Okay. Yeah. Madam Mwaki mo women rep ora visi bodo igate abangale spokesperson ya serikali. Ba gocha konyororo burai. Nyasai naro. Aba konyora bwacholi. Are we likely to see you at the steps of State House? Eto kebono morwa neryo lyo gobwata taire tyoburai bwese. Kogo close ranks otebe ya bono for the sake of ibintu binabegete manifest eliana nabwate inchira naligire ibintu byane bichikoba tiganda arachi chagaiga orwe message uchesa abantu babatebi ngabona ngo chinde ko partner wakoregas na the president uliota akirete kula egento nkeyo gekoro kubona partnership kiagere benga nchana kire side mo president onetaraeta still abana Nairobi mbagwate right yo access resources chon speechre assess serikali it's provided for in the constitution igotaringa ngo batenga abantu kangenda empathy nole yaya ine right yabo ngo ndamboyeli une right yabo ekwerende bag nera ligo strike ku goodwill yani kubeko bwa matobia nerejo yaya bwa meto yamboyo ande kotabana Nairobi nabawo chakonchora mpachiko bakoregas nkirande kiragera nchiko belyo montonga kora nchengo nyera bana Nairobi no na wakirete kura okay tin taliko berelego umende na weta bibembe na rumwakiri atayirenga etabimbera se serikali etabimbera se serikali yes waro tete ko soase ke kora chinka kine chiro chinchigendete koda kominyoka gaiga tete soase nkwanene ne bona yali nkegaiga boni getale eroberi bosione yo chikotalera chisemo chiagusi ima innocent utara kwane gendekyo might question go boli might chit pakka emeli nka okonyoranga umuchumbe wetire umayeguru ode nga tinkoira para ali kisimba ward nga nuswanya ali so swanya ustingo konya nga enkwa ngakirite kura paka babwate register umayite inime jandi bakotara ni bande byabantu sina babego yes simba man now this is the culture one no mo agree waya wakili mora and the already the architect of the constitution which is for all of us the way me kone ngambati kini igebwate nga service delivery to this is the role of them to Kenyans one of my day I think also we are notorious on this moving when I kwangire that norua leo ngo nenjire na agwanda uchi now that I think should change and I say this with humility and really honest because ingora akirundu chisimi bana bachandegete ngayo twakitalia
nga watu nga tua mwagire kura pondo ko nyore pasari you see nando no mo Kenya and maybe no mwana uta bwate nguru wake kura at that time so again I think ngibwende kukwanirwa in details so yabagambe kero waitire weta kwiba kwagenda waita you go kora abantu bonse pi emirimo that's the whole reason you mugambe. Okay. Good. I think ikigwa kebe kaburunge nimanyete unagwate about nsigu sitogorwa dararo li bago soti muskunda buturanyole no expose keroro batebunge pasari korale teke bandikia udamanya sokuru ogago soti ote baba kurwa county ya Nairobi mawo chakuligirira naro demographics singa kimwagete chikura kurwora so ekinege nteke mugwate birikere embwembe ase siasa bono tochakire wakili ase engana bonere nenegaiga unatuate bene season yoko beka chiko bichirije no majanjire no chito majanjire machani gere United Opposition yes nande mokwe baga asibali baguru ku Big Brother go se moderators intubano no torabu we are almost everywhere goli gimore nande go moderate more nande go moderate tore okay into to watense ense mumine kimuganda into to wato bogambi opposition ibwate yes asama tukabwa ngo igekera na ligererio party leader ino yabere ekonyora umuchando sana ekere kogenda sichise mu cyugo sasima twarorira Mariuki agoche script ye yachakire kororekana buneri yare kororekana asaba amate baito baragenda sigete baikaranse teiga bakona gukwana mangana abo kwanyora chitia gas cyakire ngakyo komeki moment iyo se umugusi okominya kigoko party leader ne konya kominya kigo kwanyoro chire nyomba yo gusasime bwata bangine bwata bana menta bangina nabana bakwende kanisa abaga kana bakesana bakwende kanisa kwanyora ngariri arari Mariuki arutiro mali obo no bwoba ndatebe no bwoba kurwa serikali etete go silence esauti y'abantu abange yagera baruta Mariuki ali igera kuburukanyo erorekane ngabono umuntu uyo neroleta fujo gali lakini wo mane mbolinga ne serikali yagotoma abantu eyo ereta bembe egenta abantu batakero kora tigakero monta we nafasi yae Kenya is a democratic country monta ndagwa no buchinga baya sawo kwana aenda za kwenda uchi wakili latest development ye Chiburaburu kurutirana Mariuki obosagani na ndetwarucho mu waziri muri komenaru etenere report igora tabanga nonya no murayo DCP gakari gotara na former police officers akioko eligere search campaign chia 2027 are we likely and say you turn down the serikali on that I could question Murkomen. I wish I was the national TV but maybe abo mundara mu translate tara answer question again tukirikia bete ekanisiria se mheshimiwa Rigathi Gachagua alingi Witima charge tiga atotevinga ki uniki ya genderiti egali serikali pakese kanisa atotevi mbara byaba hatwa babwate G4 yeah chickens openly right atotevi nguru bwate tiagases okay erebunu muwaziri interior atamajine ndatara babwata pakabona you tell me let me answer that question okay now I get a question I gotta answer that question then I make this statement I think Kenyans are very smart people tiga serikali ya William Ruto tiga gotokora buna machara ntuma eti pi ingibindi bini mokorosi mwama kuibachanga kero bariki babwate na kwa batumitororo umma exactly what you want Rigathi Gachagua this is not the first time
akoba being interrupted attacked, akoba interrupted in a service a Kenyan osori kanisa usasimu not one. This is almost the fourth time, if not the third times. Actually the fifth. Yeah, the fifth time. Now nobody has been arrested. Umaguru oroche ko imotia. Then abantu bali bachito nga paka to babwate. No nya mwisonde kote mwaroche taonika. Yeah. So kwanza this is a coward way of studying. Na wika murukomen na serikali ya Ruto wamanyenga barabuti are just administrators. They were given a chance to provide administration for 5 years. This country belongs to Kenyans. Okay. This is our country. We're the major stakeholders, shareholders. Okay. Kabisa. We go tungainaga we will hold them 100% responsible for even the viewers we go, right? Because they have failed. Even we are hired the mokolege PCD, lakini bagule okolege they are the owners of tear gas. Okay. Bono yangira ni sili swali libono keranali chakira na bikiro buruso. Madam Mura akira mu agenda Vigilance House. Mochi kuligio mu Inspector General Mwarenge no mheshimiwa Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua no alenge? Martha Karua no. Martha Karua. Muske Matiang Tarengoro. Abande bachakira goteba kwamba karorekana asekia geke kia United Opposition mwachakira komesha chiefot chia obege toro. Koligi muro party leader. Amini not a party leader. Presidential candidate yochiko irukia bendera yokubugulie kiama. Amini United Opposition yokubugulie United Opposition ya bendera. Sabali mine chimona wakora Vigilance House mochiko chibeka bosio okora olio bwenete ko kuirukia bendera. Umanyete, we cannot measure leadership using the street formula. Taringo montorio agende street orekana mutu ari se camera nerbo no wata chinguru choko be presidential candidate. President Kenya tageta noiga. No montore very strict. Umonto montindi. Orachi konyara koira wa Kenya mutu. Umuske Fred Matiang'i komisi gocha Vigilance House. It wasn't by mistake. Na tebeti abande bamwaba baso United Opposition inga nkominyo kande gusi chiko bange mirobelio ya next week. Mba manyete tayo. Na kikiagerete tacha talinga iga miseti aro mwoba. Ya. Okay. Wakili bone gachinga gichekire cyokoligia oyo chikora United Opposition ne bateri rero mwatakire gutwara tianyerukia Concliffe yogo ikaransa muchago na kuligere lingo chikoba gakwirukia bendera aumirane na William Ruto 2027 but no morobelio genda takoba postponed iseko somese gazeti rero kiama kilio attached na kiro ki Wiper Patriotic Front twaroma Senator Enoku Wambua watebanga kwamba korolekana Fred with a better word iga ara iga gotegerera tegese tirekini amata yega yabigite muinari ando tali kwebanga ekera litu ali kuligie deputy president yomusikera ila Amolo Odinga twaroje Kalonzo kubugulie file yo chikoba interviewed. Now a question here, I think is a hard question. We went to go Japan here, but already is in the marketplace. Is there, in the hair. Never talk on the deadline. Yeah. So this might take, and I'm not didn't brief from anybody, not from Matiang'i, not from Kalonzo Musyoka, who is my party leader, or Rigathi Gachagua. Again, innocent. Let me say this: building coalition, guys, rise. You must be a player. You must measure nkiukwana. Karege ndo ukwana na boke kego change perception. Right? You must enjero ku hira. It matters a lot because it's a coalition. Now, again to Kende, Fred Matiang'i said clearly, and they said not once, and I guess that's his position. Una
koligi flag bearer na atake scientific method of arriving there. Might go say na lengerate kabisa in details. And I'm saying this frankly, no might, you know me. I'm not against Fred Matiang'i. Kono mo wish you ito, and I wish him well. Igora but ekero korora culture ya Kenya. Again, taking a scientific way of arriving somewhere is nowhere. You see? And even when you look at the architect of the political party act, that does not feature. What the political party says, the parties will have their nomination rules. Right? Now, when you watch the nomination rules, even the political party itself, umwende kwa abantu. Anya abantu bari papiri bategetigento by a transparent way of people deciding who is the best. Through a vote, a secret vote. Okay? And the reason for that because this scientific method is not an African culture. Now, in the approach is very different than the approach one which is traditionally or conventionally suggested by the Political Party Act and of course the parties. Now, if you look, for example, Kalonzo na imuiti file kogenda kuchukua interviewed, it never worked. It is scientific, It was not scientific. It never worked. It was a negotiation. You see that? Because it was a negotiation. It was why was a negotiation? I mean, who was the best candidate to run with Raila Amolo Odinga? Also, but because there was a perception, punga toko nyorumo ngina, abakungu abonsu pisora for what? Very more than 4 million ba kirikarua chikura, but it never worked. It didn't work. It didn't work. So, but Kalonzo Neraga itapote. By the way, I respect him a lot. He's actually a good leader. Agaitapote agate. Of course, I remember. Na utu akwende na erenga wole. Aki mbuluntu anjerente kuru even the party level. Nga tupu anjekende other than. What happened? Agande uma Victor. Nothing to be reason why my brother Raila should fail to win the presidency. If it was, I sacrifice my position. Mata Karua, I make sure to Erubugambi. That's the reason why I've gone for interview. Okay. Yeah. So again, my brother Matiang'i about scientific word. To me, they should rethink it, right? I think my suggestion would be, Matiang'i is a good leader, right? He's a good leader. I mean, we have seen what he has done. He should be a player with the others. He should read the moods, right, of his colleagues. He should read the moods of his colleagues so that let me put this, madam, forgive me for this. You see, when I Keroko Umuswat, okay? Even Dumbiru Okora in Chenagit, because you have a aim, you can take in Tonkere, you're aiming there. Pakumanya, Chidera to Chow. On you go wait, Pakumako, no, Makambiole. You know Mukwanwea. But if you didn't have an interest, you have no obligation. Yes, but you see, that's now building. Building the relationship. We're building. You're you see, so that you create an environment, right? Understood, and by the way, it's a process of being understood. Because look at these coalitions. If you look at Matiang'i, for example, they were opposite with Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua was with Ruto, Matiang'i was with Uhuru. They didn't know each other. Kalonzo was on this side, Matiang'i was on this side. Kalonzo was with Raila Amolo Odinga. They didn't know each other. So they have to build a relationship. Yeah? And you want to do it
nicely bono ochuru tamagena, you know, you could be misunderstood na bora gwani ngana innocently lakini ndio nyorenga kwebiru kwa kwa letre mechandoro scientific way madam ngakibone cha kale mirime yenga kiekale kwanso mugusina atete akonda goteba ka science yachire timati osene lab kugolie gene mwekede oraga kia scientific way ya ukwanira teko nyara okaragasi and it has never worked in Kenya. Siasa ya Kenya, it's local and it remains local. Tera change kende. Na abana bamnya gatanga bana zitete ntobya ndega siasa ile tera change. Umo skema tiange uno mwana itokorugusi. Tomoga nerete amaya. Kolende. Tago chigoeta kalere bweka. Kweka saransi n'abantu bande onye karo manenga no ali United Opposition. Sinaba skaband ba United Opposition badigereri batebesege tokwenda kuchimutugaiga umwakiri swanya na bwate bunduki ai no bwate ligena ona bwate umshale walenga nkikera itomunya muri ole mutugali turarute bunduki yega disazirindi moikera bate swanya ya terwa tokonya tigango turarore onchore nera bachikonya ligero walenga tusakoro tomonto oli uchire kwebacha Kalonzo nkinayo gwatenje nelike nambogoleti Kalonzo wana orali rutae nolike bakoranga ase bifaebi bifaebi tu aligere kero monta chire na biro bya mesa ikikera achiko tokonya sesegi nelike neri tanga na nelike neri ndo chali lirute lakini tochote benga scientific way we will end up having made the wrong decisions. Okay, scientific noko ligere pollsters ikibagoteba gose scientific what it means no gotegereranga ingutakire ground mono ngaba Kenya bategete mono gose ningo kerobako kore polls chiri ingutanga ina polls umanyete Raila Amolo Odinga nyasabe ko moyo yasage polls nchi yaro ko boibo mwiso he was always leading in polls lakini kiratu arweke ballot tai polls is different from the actual voting. Okay. Na babantu bago hype tobige na erende gakyo nero. Kumbe abagenya tali abatakete. One gente que goikage chikolgerere kwa makini. Unancho muntu wanta movement intete gotebanga umuntu togo chikorwane sekina muntu atari muntu mororo. Olino muntu takere acherune 5 kongu biesegi enesegi ne 5 kongu bitakere gali wana umusikema tianya tigagende baisaranse mesa nabandi na baisaranse lero baisaranse na baisaranse weekend ma mpaka bache ko iwana. Okay. Tagete karo mu director ntebiri chialire kirinta tekobekeli mwalimu sabe agonya sinini no chialire mheshimiwa Victor twatebire wakwanira igoro ya scientific na watkora chinkwana ko igwana Mount Kenya nere bwatobote ningu chikura nero etete koba dangling manko igo Tanzania barwaniriya bonse nandiriya kabire uise koligereria ekero muske Raila Amolo Odinga arengoro ekeraga chire seru mweria korolekana ari ngabwate chinguru mono kubwa barwaniriri bande United Opposition ayu ata position yabarwaniriya bonse barengane tichinguru nageko aratoroche siginyira achiko bagegosumbwe segeka uranyore Kalonzo kerago ikagaria nabwate experience of se public live na ndora tebere kuli gichikura sama tukamange oteba nimbwata igesa kukiana nkibwate abantu abange as compared na Fred totebe nerbono tukurabe kasi bali baroro because rigate gachagwa togotebe is a subject for another day because in courtini ke kogenda bagechigwe kirali aya Fred nabwata outstanding public service yakolete nerabuguriti gocha ni CV gochagaiga agateba nga ninyegenete mirimo na akoleta abantu bakolete ki bangitabete abantu abarenga ntichinguru nagekora kanesi ginyira chiko ba take some time. Let me make it clear. As it stands, Gachagua can stand for any position in Kenya because the law is very clear. As long as the courts have not confirmed pronounced themselves, confirmed
that impeachment, he's not impeached. Yeah, that was just another process, which is under test. Yeah, Kavere. Now, again, the scientific, as like my sister said here, you know, its process is very different. Because even the instrument of gathering information, okay, matters a lot. Yeah, it's one the outcome, the polls. Polls have said what, right? Like in you, Orojai, if you look as Insea Kenyingima, right? The word the culture, and we can never denounce it. The word the culture, you will nyomba. Even we see it say to kissing with Kitumasava. A garanguli chukurali Kitumasava. Ngui kere kanga minuneri. You know, clans. Yes, and it matters. It counts a lot. Yeah, motabol, umogetutu, umonyaiko, right? So, I think it will take us a bit of time to clear those things from there. That's why Musekerere, I think Musekerere was the most popular man, but he never used polls. He didn't. He will still hear in Kiamandwa but whatever, Baikara to some consensus. Even the political party, it allows consensus. Even the parties themselves in their nomination process allows consensus. So the question in Mount Kenya, more people, a tangle, they put it maybe as a carrot for ABCD. I don't think it matters a lot. Me, I will still say, and I think Mora said very clearly, that on the way should I take a presidency. I mean, Fred Matiang'i is one from Kisii, right? But we have also retired Justice David Maraga. Oh, yeah, Maraga is. Maraga is there. So he's also looking for it. And you can see he's definitely not with the government. UDA. He's not, yeah, so he's on the opposition. I don't see why we hip this issue so much, Kurusi. Orochi for Central, Ndubuate Matakarua, no president Jakuri. Ndubuate Rigati, no president Jakuri. Ndubuate Muturi, no president Jakuri. We have no issues. Right? We have no issues. As in fact, maybe on that Regomuria, Ukambani. I haven't seen any, but maybe somebody is coming from there. So I think and I think we have Kalonzo. We have Kalonzo, but nobody is competing. Nobody's competing from there, like other places, right? So my point here is, I think I mean, because I think again they focus so much on Fred Matiang'i because of the statements he has issued. I think let's not blow it. Let's not blow it. Let's cool down. Okay. Let's come to the table. Let's negotiate, right? Let's negotiate, so that. I have a good analogy. Cannot help. Okay? Maybe Rigen and doubt that you will okay, tetu kwa dalige na taite Madam Murao Kolerabu ekwara chinsa chiachire litukulinde ntogendera because siasa bagote abakira litukugegendete gosokie bisicha biyaye ngakioligereretie we will lose it gose tuchetonyore murwanereri nanda abantu batigara barosubwamo umurwanereri ngotokara we are not losing anything. Okay. Umanyete ebintu bigo cha sangina se media na birabe projected in a way bikoreta liberera sense lakini abasike balikero bago chibasaransa baraboka semesa ngoigwana bale. Okay. Na ndeni mantenga ngo yamo na ndeto chiko mwanjirana lakini yendo nalgo sababa kusiba minto sana tutie ko make demands chire goro mono nganya tari Matiang'i muntu ndetai. Okay. Kuika tuchiwanja korao. Okay. Naba kusi. Kuseba iko ikabanja korao. Na in fact aba iko une party leader na no moiko. And is willing. Boirango moigumole ka kotebanga nchi kimura tebega shawo Matiang'i ogotenena abongo mu support. Okay. Ta titochi gotware ndamwa muna bagusi. Na tutotebanya mogo to Kalonzo Matiang'i ito na yoncherane tutebirori bamuire Kalonzo toende tuensto mu support. Okay. Biya mono mwanchu muligereri hichi aminyokire ni maete ne conversation yata getamange chisimigoja
siri chia chachi nyige jigo overwhelming nandi kwa mutarachira na arachakira na introduce subject iyo kateto chatonyole chinga kichinde buna twateba siasa gebwa tabange sana genteke mongere ngoteba iga wakorora umundu urangiria abantu babere batavuga tikende babasa gwikasesto yaye bachaka gutanira yo kumanya nabo kumanya twakorera bunche nguru ku Innocent Onyango.